Amang inang ala neng masuk ke prosesi jonjong mahita. Budul mahamu saluhurna. Tapuji matuhatta maredde mahita. Mar hite-hite goarni de bata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni toddi parbadiana tumo palangit dohot tanoon, amin. Luluhon maau ale de bata, jala parbadahon badakku dopak bangso naso daulat roha. Sai palua maau sian bawa siulahon si pauto-oto, dohot hajek kelon. Ai hodo de bata haroroan ni hagugokku, tongos mahati rommu, dohot hati gorammu, akka namanu guau, pataruau turolo ni habariommu, dohot tuinganammu, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martang yang mahita, ale amanamina di Banua Gijang, para sirohana sumurung di sude jolma, dang diolani ho anak muna sasadai, dilehon horoi bana humokko pami mamor sando sanami, sahat tuhau na pinar silangi, sai patugu marohanami, asa unang ganggu rohanami makkaporsiai, hasesaan ni dosanami, asa unang mandili hami ala ni dosanami, alai asa possi tutu rohanami diasi ni rohamna gudangi, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, anak kaholongan ni rohami. Amin. Yesus kata
Tangi hom mapatik ni debata di minggu judika sadarion, di mana tersurat di patik parjolo sahatu patik paupaton. Audo Jahoba debatam nina debatatta, dang jadi marakku pau bainomu debatam. Dang jadi ganaommu jala dang jadi sumanommu manangaha di banua ginjang, dohot na di banua tongon, rodi na di bagasan aik na di toruni tano, yang go tunggabe si sombaon manang siuluan. Dang jadi dohonon goarni debata, yang go soture dalanna, ai hona uhumna doso gotakkana marsine yang di goarna. Ingot hamuma pabadiahon ari minggui, dina ono mari maulaha munasa siulommu, alayang guari papituhoni ari paradianan di Jahoba di Batam doi, dang jadi homangula anggo di nasadari, manang anakmu pe manang borum, manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru, ro dipinahanmu ro dipangisi ni hutani halak pe na mangibati hutam, ai dina ono mari do ditoppa de bata langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina, dungi maradian do ibana di hari papituhoni, dibaheni do umbahen na di pasu-pasu de bata Jahoba hari paradianan nai, jala di parbadiai, ido sahatna atong rak mangidogogo mahita. Ale Tuhan de bata, saya pargogoi mahami, maulahon nombar tupati. Amin. Tatopoti marosata na kurangi tuaropan ni debata martangiang mahita. Ali Tuhan debata na badia jala na bonar. Parasi jala partalung ni roha jala na basar doho. Dangadong na hupangasahon hami dukon ni asi ni roham. Hati goran na pinatupan ni anak mudo na hupangasahon hami tujolom. Sai marpangulahi maroham midahami. Dibaheni sese sama sudi dosa nami.
Baga-baga ni debata taringo tuha sesaan di dosata. Isebe mangulahon akan na pinili ni debataro nama mitori. Isiro naman dabu uhum hamaguan, Kristus Jesus donong mate. Alay dada holani, naung mulak manguludo, jala di siamun ni debataro ibana mangun di honhita. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Hata ni debata turpu kepistel minggu judi kasadarion tar surat di Jeremia 30 sada ayat 30 sada 134 songonoma idama narodo aka arisogot ninna Jahoba pukokku mapadan na baru tu pinopar ni Israel doho tu pinopar ni si Juda Dada songon pada nahu baeni najolo tu nasida ucu nahu takuk tangan nasidai lao manogihon nasida luar siantano Misir hapero se nasida pada nahu baeni atik pe au haraja nasida lian nina Jahoba ayodo pada si bahenokku tu pinopar ni si Israel duksal puaka arion ninna Jahoba lehonokku mapatikku tu bagasan ate-ate nasida jala surat tonokku doi tu bagasan rohana sida asa au gabe debata nasida jala nasida gabe bangsokku Jari dambe purani sahala tengana manang corona Tuhan inai sonon tadahu Jahoba aitu salut nasida tumada au sugut tole namet tole nama godang sian nasida ninna Jahoba anak pamwati dosogo rohaku mida hajahatom nasidai jaladang bengotok urusan nasidai imasahatna martua doakan atumangihon hata ni debata jala no peopsa amin. Amen.
sa tindakkom maha porsyot tay, songon na hinatindakkon ni rongatta sa porsyot di sa dok portibion, rap mahita madok. Au porsya, di bata Jehovah, ido ama pargugo naso hatudusan, na tumupalangit dohotano. Au porsya di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah nasa sadai, imana tinubuhon ni si Maria, nagabi-gabi siya tondi parbadia, andorang suabuhan. Ido tuhata, na tumaon na bernit, di panguhuman ni Silatus, na matetarpacal do ibana di hau pinarsilang, na tuatu banuatoru di tanom, na ulak mangulu di hari patuluhon, na manaik tu surgo, lauhudul tu syamun ni debata Jehovah, amanai pergugo naso haturusani, disi maibana pumai mamulak sugut tu tanon, manguhumi halak na mangulu dohon namate. Au porsea di ton di parbadia, jala arong sada huria da badia, huria hatopan nela Kristen akan abadia, doh dihasisan ni dosa, doh dihatai namandok, mulak mangulu sugut daging ni halak nom mati, doh dihanguluan na surga. Amin. Tabigi matikting na masaro na nang masa di minggutta di bagasan sadarion. Shalom. Titing namasa do nanang sipamasauta di mingguta sadarion Minggu tanggal 21 Maret 2021. Naso hujaha hami sia joloon tajahama di rohat tabe. Naparjolo goarni minggu judika. Dohok topik Kristus sihorhon haluaun manang Kristus pokok keselamatan. Napaduahon mutasi pendeta resort. Hobar tu surat ketetapan Eporus HKBP amata pendeta Romulus Hasiahaan STH, pendeta HKBP Resort Serang dimutasi gabe pandita HKBP Resort Tigalingga Distrik Onom Dairi. Jala amata pendeta Benny Bonaniaik Siagian SSI, Sian HKBP Resort Lawe Ponggas Distrik 12 Tanah Alas, gabe padita HKBP Resort Serang. Domu tu ulauni pinabotohon ma. Sada na di hari Sabtu tanggal 20 Maret 2020 sada nunga di Patupa acara serah terima jabatan pendeta resort na niuluhon ni Preses HKBP Distrik 20 sada Banten. Di hari Minggu tanggal 20 sada Maret 2020 sada Patupaun ni huriatama acara paborhaton amata pendeta Ersiahaan STH hobartusi papungupelia dohita marhite amplop dalata lau makamolatehon pakobasion ni amata padita resort salileng dihuriaon. Namangiut acara paborhaton dohot mangujakon di Patupa dung sipul jamita na niuluhon ni Preses HKBP Distrik 20 Sada Banten. Dung sipul parmingguon udutatama acara ramah tama paborhaton pandita resort dohot majakon pandita resort nai baru na maringanan di lantai sada ni Garijaon akan diudang lau madohoti ulauni ima parhalado dohot keluarga HKBP Serang, HKBP Maranata dohot HKBP Cikande, utusan ruas ganuk sektor sian HKBP Serang, HKBP Maranata dohot HKBP Cikande, utusan kategorial ama perempuan lansia NHKBP remaja dohot guru sekolah minggu sian HKBP Serang, HKBP Maranata dohot HKBP Cikande, utusan punguan-punguan HKBP Serang, HKBP Maranata dohot HKBP Cikande. Napatuluhon pertanyaan sektor marhite media online
Domu tu pandemi virus corona patupau do pertanyaan sektor di bagas keluarga marhite online ima aplikasi Zoom. Jala tapasahat ma peliata marhite situa sektor. Adorang so pertanyaan host managihon ID dohot password tu grup sektor tabe. Pertanyaan sektor hari Kamis tanggal 25 Maret 2020 sada pukul 10 sia WIB. Na paupaton ruas nataba mamuka mingguon gabe ruas ni huriama na parjolo keluarga Dr. Robert Manupak Sihobing inatai weni Priska Boru Pasaribu SST dohot sahalak yanakon Carolina Selomita Ajaria Sihombing Pida Sian Gereja HKBP Bandung Timur, Resort Bandung Timur, Distrik Sapulualu, Jabar Tengdi, tinggal di sektor Opat Cinanggung. Na paduahon keluarga Robin Hutajulu, inatai Melprina Boru Sitinjak, Pida Sian Gereja HKBP Simare-Mare Jae, Resort Laguboti, Distrik Opat Toba. Tinggal di sektor 10 Tolu Pakupatan. Di pasu-pasu Tuhan ma persauran dohot nasida gabe lasniroha di Huriaun. Na mangihut pertanyaan pasion. Mamuka hari Senin, Selasa, Rabu, dohot Kamis. Tanggal 20 sia, 30 sada Maret, dohot tanggal sada April 2020 sada. Patupau ni huriata do pertanyaan pasion manang parningotan panonon ni Tuhan Yesus Kristus. Domu tuha putusan ni rapot huria. Patupau tama pertanyaan pasion ni di garejaon songoni diganuk bagas marhite online manang live streaming. Acarai masuk pukul 10 sia 30 WIB. Nani dohotan ni ruas ni huria hobar tu kota tiket. Sian ganuk sektor. Jaladomu tu protokol kesehatan asa songon peserta ibadah siganu minggu mahita madohoti di garejaon. Pinangido dohot gomos tuak karuas na adong di sektor asarade mahita ro madohoti pertanyaan pasioni di garejaon songoni dohot na di bagas tabe. Na mangihut pesta parningotan hamamate ni Tuhan Yesus manang Jumat Agung. Na parjolo ibadah manogot di hari Jumat tanggal 2 April 2020 sada. Pesta parningotan di hamamate ni Tuhan Yesus masuk pukul 5:30 WIB manang manogot. Laos diuduti tu acara marulaun nabadia manang perjamuan kudus. Di hari Jumat tanggal 2 April 2020 sada ima pesta parningotan di hamamate ni Tuhan Yesus manang Jumat Agung parpunguan nahohom. Acara parningotan masuk pukul 10 sada WIB. Dung sipul acara minggu udu tatama laho majalo ulaun nabadia manang perjamuan kudus. Na mangihut pesta parningotan haheheon ni Tuhan Yesus. Minggu tanggal 4 April 2020 sada pesta perjulu perningotan haheheon ni Tuhan Yesus Kristus manang pesta pasca perjulu. Hari Senin tanggal 5 April 2020 sada pesta paduahon perningotan haheheon ni Tuhan Yesus manang pasca paduahon. Acara permingguan di Pasada Saresot HKBP Serang Maranatha Cilegon dohot Cikande. Masuk pukul 10 WIB. Laos dipatu pado sakramen padidion nabadia. Namangihu sakramen padidion nabadia. Domu tu program ni huriata patu pautama padidion nabadia tu akka poso-poso manang dagdanak ima di pesta paduahon haheon ni Tuhan Yesus Kristus manang pasca paduahon. Di hari Senin tanggal 5 April 2020 sada. Tapasada do permingguan nina toluhuria HKBP Serang Maranatha Cilegon dohot Cikande. Alani madohoti perguruan manatoras ni dagdanak nanang terdidi di hari Kamis
tanggal 1 April 2021 masuk pukul 10.05 WIB manang jam 3 botari di Garejaon. Tunatorasnya kanan yang terdidi di jalo surat pengantar sian situa sektor tabe. Parhepengon ni huria denggama boita jahabe di titing nasahat tuhita. Pelayan penuh waktu dan Majelis HKBP Serang Resort Serang mengucapkan selamat ulang tahun bagi jemaat yang berulang tahun kelahiran dan pernikahan pada minggu ini. Semoga panjang umur, Tuhan Yesus memberkati. Songonima titing pakobasion dohot parhepengon di bagasan mingguon. Saya di pasu-pasu Tuhan tamai bahen sangap di guarna jala makorhon uli dohot lasni roha di huriana. Amin. Shalom. Tabuji ma Tuhan tahuhut mata pasaha pilihat tamarete mahita.
mahita. Dami ni debatana sumurung sian salut na roha, ima na mangaramoti ati-ati do pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas mata saluhutna. Horas mata saluhutna. Mau lihat Barita nauli di minggu tasadarion imana tersurat di buku Heber. Heber bindu 5 mamuka sianat 5 rodiat 10 rap maita menjaha marsur sorin. Heber 5 ayat 5 rodiat 10 songono maridosi. Las songonido nang Kristus. Dang ibana mangiton sahala situan imalim tudirina. Di batado namandok tu ibana. Anak kudoho sadiron doho hutubuhon. Tagancol mai bana dipilihon doa ka pangiduan na dohot eleh-eleh na. Mardongan hanggup dohot bolon. Dohot ilu-ilu tunatuk paluah ni bana siak kamatean. Jadi ditangyon doi bana gabi malua sian hata hutoni. Jaladung ripas gabe si horhon haluaon saling lilingna di bana disudi nama nguli bana. Ido sahatna molo ditaringo ti malim mungkin larut pikirata tu zaman dahulu kala tu akan najului alana istilah malimon di pada narubi doi dipakai dohot di abad mula-mula di zaman di Kristus media Yahudi mai aladung di laun-laun dari satu tikion dakyabe kita membagi hatta malim jala agama permalim pe ngajarang ade jarang ale identik do malimon tu parhobas di tonga-tonga ni hurian itu harta mono najulu adong di sinagogi ada di sada inganan na pulik di pada narubi di patupa so zaman isi Melkisedek zaman isi Abraham Atihai si Melkisedek dulu si malim ni Tuhani naro di saling-liling na ala konsistensi na do komitmen na jala visioneri mana pasahaton haluan sen di bata jala ibana do mula awal membuat berita na uli mariti anggur do roti na pinasahat na tu di bata mariti akatangyang na gabido formula ni pakai HKBP satu sunarion akan awal media tandani haluaon mana pengorbanan Yesus Kristus di hita saluhutna molo tahatai taringotu pengorbanan manang pilihan buasa gabe Kristus gabe pilihan na mangulu jarana umar ga di saluhut jol media sianganon akan proses di mana buasa sangat berbeda mana dohot malim na tahatai na kiningani. Horong ni malim biasa dipakai pada narubi do saat akarat jauh di Parise ikon sien horong ni alat Levi do poparan si Yakub na nomor 3 Levi asik si poparan ni horong ni nang bui apa molo taber di tikion lalu satu tikion ba anak ni si do masuk tu malim jadi tabai masunari malimon sien mulai ahon pangulari hurian di bata mulai pandita deh ke situ pengelis ima sorong beri pakai HKBP malim alima sunar dua ka tohonan na adong di HKBP maju ta pakai tona HKBP terbatas do ulang non jala terbatas do otoritas naon lau paluahon nakajolma paling na diulai mana akaruruhut na pinamasa ni kuria manang akka Sanhedrin hati-hai do akka tokoh-tokoh imam-imam kecil satu imam sedang satu imam nabalga jara molidok pada sama malim raja marang imam agung na dipilih do setonga-tonga ni jolma akka jolma na malim narong disi ya ketua ni malim mon jol marang ketua ni akka sonarion kan adong ulama alai adong ketua na malu ulama yang sudai akka tokoh-tokoh agama na dirajumina sida na jono
tu ima. Alani do otoritas tunggal ni malimon dia haporsiau dia on lau paluahon jolma sia nakaruhut nomor domu tu agama, nomor domu tu di bata. Termasuk pilihan. Nasida do menut Tuhon syarat-syarat pilihan, ciri-ciri pilihan, do otorisasi ni pilihan tu di bata. Melonang pilihan hasisani dosa do roho neng maisa dosam, so membalga pilihan na. Contohna pilihan na tinutungan alai marang na horbo mai, marang na sitiko tanduk mai do sidei. Alma roro mana nang mangidu parutungan asing musia pilihan na. Nang mangidu jodoh pe asing pilihan na. Nang mangidu perdamai pe asing pilihan na. Ima ulaunya kamalim na jolo hati hai. Makana tiki adong mangle pilihan situ tungon tu malim Elia ada anaknya si Hopni Pinias itu risikat na sida. Seorang enggak boleh. Mesti sampai dulu kepada imam. Jadi sudah nasa-nasa pilihan naksi pasato ni ruas tutuhan ni mariti huriana mariti persomo inganan iko perjolo satu malim. Dakwata sonari malim sudah semua lah itu ya. Ada malim khusus mungkin nanti entah pendeta malim-malim semuanya banyak. Akaon imam-imam. Ala di pasat di batado otoritas tunggal nai marti Yesus Kristus. Song pilihan nama ngolu pilihan perdamaian hola sahali do. Dipele hode bata anak nai tu portibion. Darong be pilihan-pilihan selanjutnya. Lapatan na ala ni mana do bui hitam mardami itu di bata. Nah salelengon saleleng pada nembar pada narobi satu baru tidak ada hubungan kita sama Tuhan, putus karena dosa-dosa kita. Makanya susah si Musa membunuh bangsa Israeli, tidak ada lagi. Mulai zamannya Nuh, zaman Nuh selesai, tidak ada lagi. Ngamar sak Tuhan membayar kedosata. Makanya dibuat mah pilihan perdamaian ini ima malim. Nang ditururi bata, hamelimon nai kuaso nai. Gugun sian di bata. Makana ngamar dumi batu di bata. Mariti Yesus Kristus. Jadi holam mariti Yesus Kristus do. Adong dalata mangidu tu di bata. Berdumu tu di bata. Di badami ta. Bu itu surgum se. Do raka seterusnya. Ini mana do sahali do. Alenggo hita peliata ikut terus menerus. Aidang hosat tar betulen tu di bata. Yesus Kristus hosana dilean sude pendirinya kita daong. Kalau pasu-pasu na tajalo sende bataido. Tapasa pilet tuhurie tutuhani. Nak di pasar ngana misalnya 100 miliar pilihan na durung-durung na tutuhani belum. Karena dia masih punya lain-lain dan hidupnya. Engulu todo mang pilih na mangulu. Hidup kita ini perilaku kita ini dangan dong asing sini dangan dong alani do dihita amanginang dirajumi do hamali manon songon sadadalan pasauton lo merohani bata di portibion marhita ka ulota aparsionna minimal marbarita nauli firman Tuhan yang sampai kepada kita di dunia itulah wujud nyata komunikasi kita dengan Tuhan melalui perbuatan-perbuatan kita yang baik. Nak pola begajang hutariason manang teologi orontit tu taringot tu buah amelima buah Melkisedek bulan nasionon kebetulan ulat tosanarion gajang dope alahia nama saya ulat mau ucap presison sampai sore ya. Sampai sore baru selesai. Masalah efektivitas waktu itu masuknya cepat pulangnya lama kali ya. Nah itu. Dalam ini doa manginang pengakuan nisia Tuhan itu legalitas formal sen dibatai do record di hita taringot Tuhan malimoni. Do neng dohono tatu hita ruas ni huri tarif malim sol malim. Dang malim awah. Tak sak jamita itu au. Bami amat situ hidup kamalim ni na. Ami daong. Molo di agama ni halakan. Semua orang tua kepala keluarga itu malim. Makanya mereka sering sembahyang apa dikatakannya? Imam. Mau sembahyang apapun di rumah apa namanya imam. Dia memimpin, bapak memimpin
Ibadah itu istri dan anaknya di belakang. Lapatanna imamon malimon membonjol mado. Tu arah yang lebih benar. Tu arah perubahan-perubahan. Jadi dipakai hal ada burang sunari, imam itu penuntun mereka itu globalisasi ini. Termasuk digitek ini, digital teknologi. Semua digital. Diarahkan ini dot kita. Kita anggap sebagai bapak itu, sebagai imam kita, penuntun kita. Mampu deh pajonok kod kita tuh debata, silakan pakai. Moloneng pada hok kita harus debata teknologion hamojon jangan pakai. Ale prioritas utama di jual mahu beres sonari. Asal saya sukses maju di dunia ini, persoalan besok. Idu hatari dan iha porsiaan. Nina nadeba. Kalau kita makmur itu haporsiota timbuh. Soal di agama nasingi, kalau dia menang dalam peperangan berarti Tuhan ada bersama dia. Kalau kalah terus berarti Tuhan nggak di pihak dia. Kalau susah terus hidup kita berarti Tuhan nggak di pihak kita. Daku boto lo mau rohani Tuhan marfokus itu sudi. Nggak pernah, Tuhan nggak pernah punya apa itu, punya target kalau kita ini harus miskin dulu semuanya. Nggak pernah. Makanya nggak bergeser sudi. Aka upasa-upasa ni sudi, aka suku-suku bangsa. Ada itu suku itu apa nih upasanya itu? Berakit-rakit dahulu, berenang-renang ke tepian. Bersakit-sakit dahulu, bersenang-senang kemudian. Itu nggak laku lagi saya kira itu. Mungkin 40% aja orang masih itu komit dengan itu. Sunari hala gumurakan do tuma aku marsulak-sulak kita perjulu. Mars acit-acit dujungna. Mending kita sekarang bersenang-senang dulu, besok bersakit-sakit. Kenapa? Anda dipakainya waktu diberikan Tuhan itu. Dan dipakai tong tikinan leon di bata. Kan itu? Dia pakai waktu yang dikasih dunia ini. Mulut tikinan leon di bata Senin sampai Sabtu. Dia ikut hari Minggu. Hari Minggu itu hari saya itu. Hari ini harinya Tuhan, harinya Tuhan. Kita nyanyikan doa kecil-kecil dulu. Harinya Tuhan, jangan begini, jangan begini. HP dong malah kita memetiki. Alani sinamot, alani tugas, jabatan, pekerjaan, alani saya kita pakai hari Minggu juga untuk ini kopi apa? Profit. Akhirnya jadi Covid. Pakainya. Arion narina jahat dong. Itu ada itu di apa Efesus 5 salah 16 itu. Pakai hamu matikion. Jadi di bagasa turpu kopi don sontu hita. Mau lidok ko dison ay pitu tagan jol maibana dipilih hondo ka pakai duan na do lele na. Memperhasiang akan aboy na tapasatu di bata. Lapa luahon dirita sendiri. Sian hamatean. Kita ini ke gereja kan ada tujuannya. Dak kubo toh rotu gereja on holam membigi-bigi songoni jamita, hundul-hundul songonon, meniup handphone we mabalas-balas WA. Kan itu do apa ke Facebook dia enggak tahu. Aina hubo to moloro hala tu bagas jor di bata, lo mangidu hasisani dosa, makanya kita berdiri. Rap jong-jong mahita. Ta sisa dosa tan guring tu di bata. Pertangi mahita. Dia santai dia gini. Tujuan kita ke gereja ini adalah untuk bersekutu dengan Tuhan. Melalui apa? Melalui situasi kondisi ini. Melalui firman Tuhan ini. Melalui puji-pujian ini. Apakah Tuhan mau mendengar kita apa tidak? Kita serahkan aja. Jangan kita ngotot. Saudarion kan kurang halak mertunggu maropan-ropan menggarah halotan. Hak dia tuntut. Kewajibannya tidak. Itu hak kita mendengar firman Tuhan. Kewajiban kita menjalankan firman Tuhan. Unang taripu mendengar itu hak kita. Hak tadi tong. Hakmu na do manjalo pasu-pasu se Tuhan.
Hak ni ruas suria do manjalo pandidion do akal sude. Lumobi mak manjalo hangoluan sogot. Hak muna dui. Pakai itu. Jangan hilangkan hak itu. Hak muda do dunia yang membikin berita nauli. Bukan hak teknologi. Tapak kima teknologi lapas soloton tita terlibat. Itu aja. Jadi datang ke gereja, ada orang kok di kampung kami sana. Dia datang ke gereja belum lagi ibadah. Belum lagi apa-apa, udah buka terus ya. Bahkan foto-foto ada orang semua di kampung situ. Foto-fotonya. Jadi saya bilang, udah datang ke gereja ini mau moto-moto orang. Tujuannya apa gitu kan? Asal jelas dotong. Molo dipilih oleh Batan Yesus Kristus itu simbol perdamaian tadi. Pengakuan nisiat Tuhan ini record doh kita. Kita sonarikan menjalo legalitas seperti bidope. Kita membangun gereja perlu legalitas formal, perlu IMB. Sementara di kampung sana mainkan terus katanya. Kenapa mainkan terus? Tak dikasih IMB kita. Udah capek kita FKUB, udah capek tanda tangan semua warga sekitar tuh. SK 2 menteri, SK mau 3 menteri lagi nih. IMB apa diganti lagi namanya itu. Guna bangunan lagi terakhir ini. Dan aku bantu orang itu bangun. Itu di Stabat dilangkat. Datang mereka, tatap isena berani mati, nggak ada. Nasi dah betong, dong biar mati. Kita betong biar mati. Daripada sama-sama mati kita udah biarkan aja berdiri gerejanya bangun. Sekarang udah permanen gerejanya. Hak tadi itu. Mulai di undang-undang kita punya hak. Legalitas formal negara punya hak, itu hak kehidupan batin. Apalagi set Tuhan ini ditikina une manang so une pajong cok kamu padiri kamu. Jadi kita kadang-kadang dipakai di Bataw do hitaun. Unang jo pandita, mula rok di agendai legalitas formal nabinan di Bataw maritia ka AKBP itu formulanya kan udah jelas. Udok matuhamu nunga sesadu samuna merja amat Yesus Kristus itu diperbadia. Tiki marol nabadi isi mandogi panditai dia. Panditai. Sahab mana turuas. HP dibaga sesunarin dicoba-coba main virtual. Basudi virtual non. Nah, sangat dihatai ulan nabadi virtual. Gimana caranya saya bilang? Orang duduk di rumahnya makan roti baru minum anggur gitu. Formulanya dibaca di sini. Masing-masing di rumah masing-masing. Itu ulah nabadi itu persentuhan itu, perjamuan kudus itu. Tuhan Yesus mandoki. Dulu di ponggol lima roti di ponggol lima roti di parlemen tua kasih siana di dok masonon. Tanda parniotan muna do diau. Ingot tamu mah. Baik kamu mah soni, baik parniotan. Baik kamu soni, jangan baik kamu sonan. Nanti semua virtual, menikah virtual. Juga semua tidur di rumah juga virtual, semua tidur virtual, makan juga semua virtual. Ujung tak bisa ketemu lagi kita. Suami istri pun virtual nanti semuanya. Di mana kau bu ibu? Aku tidur di sini, kau mana sana kan virtual. Ngapain kita tidur sama-sama? Kita ciptakan suasana ini. Walaupun ini COVID, tidak ada alasan mengatakan kita mundur. Berbagai gereja mengatakan, buas lagi minus kamu. Ayo mah orang alain kopiton mas sudi, iya ya, alain kopiton mah mundur sudia ke pilihan namang nina. Loh, kok bisa saya bilang? Semuanya ser covid mundur. Aisan nih dok di hutan kami justru ada covid, pemasukan huri makin bertambah. Di live streaming di jabu-jabu. Orang Batak kan karena ada gengsi-gengsinya sedikit. Kita pilihan di rumah, malu lah pak. Berapa mau dikasih pilihan live stream di rumah kita nih? Bikin aja lah 200. Sesungguhnya surungan kita sen hule-hule. Dibikin 200. Padahal dia terpaksa kali tuh. Biasa ke gereja cuma 2000 doang kan? Ya karena masuk warta itu. Ditengoknya gini, jago udah mata sirai itu bah. 200 kira pilihan live streaming tiap minggu bahasa bulan nggak 1 juta. Bajaku di mana buangnya kan? Bangga dia. Padahal Tuhan tidak menginginkan hal seperti begitu. Keikhlasan ketulusan kita itu wujud iman kita. Dipakai jolma do, teknologi on pada ahon jolma sen dibata dipakai.
Saya pernah cerita dulu tuh di satu gereja. Pak, lema jo durung tahun tu amang borum situ ada kesongoni bapak nih anaknya. Kenapa nggak begitu? Sono mar minggu kita bapak. Saya ulang borum di tadi jabu tiap hari minggu. Puasa dilian padi pele durung ada sebut jol mai pokoknya masuk tu daftar tik tinggi. Aduk peleta live streaming. Bicara live streaming terpakai mai. Datang orang tidak pernah ke gereja, haru dang adong corona pe. Marasai mana tu gereja? Lamu adong corona mah. Tuh hari adong corona. 2 hari nggak ke gereja lagi dia bertahun-tahun. Itu alasannya. Ya kita begini terus kan udah hebat ini. Kita berani mendekati Tuhan, nggak usah takut. Kita kan memuji memuliakan Tuhan. Kalaupun kita terjadi apa-apa, Tuhan nggak akan biarkan kita. Kami di Binjai selama musim corona tidak pernah tutup gereja. Cuman siapa yang datang ke gereja kita layani. Dan kita tidak sarankan untuk kumpul-kumpul rame-rame. Tapi mereka sendiri datang rame-rame. Saya tinggalkan itu 1 tahun penuh corona, 1 orang pun tidak ada yang kena corona. AKBP Binjai. 6 kali minggu, sekali minggu mau 200 orang, 300 orang nggak ada yang kena corona. Ada gereja kawan sana GKPI, sedikit warga sedikit ke gereja. Jauh-jauh kali jaraknya, sini satu, sana satu. Pendetanya kena corona, anggota yang banyak kena corona. Ini Tuhan. Debata marwaso do manirang akasahiti do akalan nasing sian akajolma naporsia mula adong do hagugun di Tuhan ini tonga-tonga duri. Lapatanna kita tidak mengabaikan semua persoalan ini. Tetap kita disiplin protokol kesehatan, tetap. Nggak pakai studi protokol kesehatan buat sama biar bihita. Kecuali tak pakai protokol kesehatan baru biar kita kona. Itu kan itu gunanya. Makanya muru do Tuhan ini mulu biar hita tuibana. Marhiti aka pambahinata. Kalau kita berdosa terus terang sama Tuhan kasih aja. Dia heran deh hita. Sudi halak memakai masker ke dokteri, pakai face sheet lagi, pakai kerudung lagi, pakai jaket berlapis-lapis. Kok bisa bermatiin kena corona? Berapa ratus dokter itu kan? Ke orang di sana bolak-balik di pinggir jalan itu entah apa-apa kerjanya tak ada kena apa-apa. Ini kemahakukan sultan. Lapatan udah pula hari hamatiani. Ayau do maniup hamatiani. Buasa hupelehon anakku Yesus Kristus tu portibion. Ala porsia doau. Huleon anakku tu portibion. Asa bertobat dua musidi, asa berubah kamu. Saya tak ingat endeni ebit giadi tahun 80-an. Apa dia bilang? Mungkin Tuhan mulai bosan melihat tingkah kita yang selalu salah dan bangga dengan dosa-dosa. Aledak kalau jolma mengakui dosa-dosanya. Bukan karena dosa itu, memang udah musimnya kok ini. Memang udah musimnya corona lah, bukan karena dosa-dosa kita ini. Kalau musimnya AIDS, ya AIDS lah, bukan karena dosa-dosa kita. AIDS itu kena saya katanya. Kok kenapa penjaga kena AIDS? Kenapa di sini? Bukan dosa aku ini. Memang udah musimnya kayak gini katanya. Kita sadar. Jadi di Bakas Setikion, di Patol Has Parurat Teberon, situasi kondisi na masa hati-hai, marhitia ka pangulaon ni jolma nong pinaluan ni di bata. Sarupa si Melkisedek di pada narubi hati hajaman si Abraham, dia porsiau di bana lapas hautol lo maniruhana, marhitia ka ulon na, songoni do hita. Dak pola be malimon ikon marhorong-horong, ikon keturunan orang bersih, ikon keturunan keturunan dak perlu be. Marangisi pe hita, ditodo be hita gebe malim, sada Petrus 2 sia, jauh do hita, gebe halimon naraja, alaniaha, ngaditodo be hita gebe anakna, ngaditodo be Yesus Kristus gebe anakna. Jadi sudah kena tahu lawan, tidak ada masalah. Jangan semuanya pekerjaan kita ini salahkan. Pendeta apa semuanya nggak ada. Tahap porsiai mah. Mana ngaha pena tahu seperti bahwa Tuhan itu menjaga kita. Ada satu cerita. Jadi di sada tahun mengulu mah sada keluarga bapak do anak.
usaha nasida ima martani lau manggadis pertanian tu kota dauhian mardalan ditorah halaki masada haludi dia beli satu keledai kuda beban dulu ditorah halaki baru anak homa naik jo hudul di haludi nina homa bapak nina udul ma bapak na di haludi ditarik anak nom matong sambil mardalan dau berkilo-kilometer lewat di sada huta duduk jolmai mah memang naso hasia do bapak no dan arong holongi rohana tu anak na di pasombuan anak mardalan manar hode api bapak teng dulu di nak kasih membagi tur bapak naon atau sono mana ho mau naik tu haludi sono di berncol mau nomor junna naik mana naon bapak nama narik lewat di hutan di mah memang anak nasuhasia don tegai mana bapak na matu narik mardalan imana dia di jang dulu memang anak nasulu hasia don pati palimau ni dagang don tur mana naon buat bapak hope naik salah hope naik salah jadi buah mahir soalnya anak tahuti malu dion tajugui malu dion lewat sada huta dua-dua bapak anak dengan holong rohana di haludi dengan si rohana tu ada kasih alakon bapak anak turun jadi buah hama terakhir soalnya bapak asa do jolma hita jolma na burju jalan na son rap ma hita tahuti mahludi betul lewat ma di sada huta dengan kasih nakon sama-sama aru ritik nalakon halo de dagang si hution ala si juguhon do ay memang nariti do apa aru na tabu asian ilustrasi nak kini ngani apapun bapak ibu saudara-saudara kita lakukan di dunia bagi orang lain tidak benar taulah maulata asa sitong di jalur Tuhan berarti harus bersih boy do na salah sitong di jalur jolma boy do na sohasia monang di pengadilan boy do na sitong hancur di pengadilan alenggo dituhani petana taula na hombar tulung rohana pastilah melahirkan berkat bagi kita jadi porsi atau diuji mai marhite-hite integritas ni hamali manon jadi dak kola situat tahun malim manang pandita mulata proseson tak terjemahkan secara bagus ditafsirkan bukan itu aja bapak juga malim guru juga malim kan di pengertian malim belek kamu sudah seprodar minta kubi malim itu adalah orang yang diteladani mengikuti jadi teladanlah gabi teladan mahita di ngulut tasi ganupari marhite diri ta sendiri makanya justru ni sombing mandok jamita kido nahu hanguluhon alai ngulu kido nahu jamitaon lapatan na sien hadirio taido tubuh porsion hiuton jolma songodi no didoknyo gabi hamalimun naraja amin martang yang mita mau lihat teman-teman asirom pasu-pasu mahatam pasu-pasu maruas ni huran wa membegisa uhud mangulahon ni bagasan ngulun masih ganupari amin Songot tada moleate ni rohata di pakubasyon ni makpadita Romulus siahan nuaik tapasama manginang marhite pilihan amplop di bagasan las ni roha dalata paborhaton nasida sa toktong di ramot itu dengan pakubasyon ni baru huhut tapuji tuhat tamarede mahita Asmanahino
Pelehon diriku mengikut lobomi dada benaolo salku namaku hiroaki ototai utono Yesus napalua o sabendo alami matua marparwana Huto dame sonagati Sai horas dalam tua nasana hinokopi Ototai utono Jesus naparua O sabendo loa alani matua Nuaeng masuk mahita tu acara paborhaton. Da Ridi, Jum. Ya. Ya, terusan. Marende mahita. Parhalado dia KBP Rasot Serangon Sadarion Paborhato Tama Amang Padita Romulus Siahaan STH do keluarga Lau Makobasi Tuha KBP Tigalingga Resort Tigalingga Distrik Onom Dairi Mangihuton surat keputusan ni Eporus KBP. Surat keputusan ketetapan nomor 114 garis miring PDT garis miring SK garis miring 01 garis miring 2021. Eporus Huria Kristen Batak Protestan yang berkedudukan di PA Raja Tarutung menimbang dan sebagainya, mengingat dan sebagainya, memperhatikan dan sebagainya, memutuskan dan menetapkan nama Pendeta Romulus H. Siahaan STH, tanggal lahir 9 Desember 1963, jabatan dahulu Pendeta Resort Serang, terhitung mulai 15 Januari 2021, menjadi Pendeta HKBP Resort Tigalingga, dengan ketentuan sebagaimana terlampir dalam surat keputusan ketetapan ini. Petikan surat keputusan dan ketetapan ini disampaikan kepada yang bersangkutan untuk dimaklumi dan dilaksanakan. Salinan surat keputusan ini sebagaimana tertera di dalam surat tersebut ditetapkan di PA Raja Tarutung pada tanggal 12 Januari 2021
Huria Kristen Batak Protestan Eporus Pendeta Dr. Robinson Butar-Butar dicap dan ditandatangani. Tu abang nami, nami Pendeta Romulus Siahaan, nak peso bohi hita padu-padu bohi, ya secara offline, alai, upapurhatami mahamu, di bagasan Lasni Roha, di bagasan Tuhani, lama kubasi hurian itu hadda, di distrik Dairi, di resort Nembaru di Tigalingga. Nang masih jalan mahitate. Kamu amanami Pandita Romulus Siahaan STH. Nunga dibagi kamu surat keputusan ni purus AKBP. Nuaing hopa borhat mahamu lahu makubasi di AKBP resort Tigalingga distrik Onom Dairi. Di bakasan kuar ni bata ama dot anak nato Yesus Kristus dot ni purbadia. Amin. Saya di pasu-pasu di bata ama sudi ulan muna nase laon di AKBP resort Serangon ban sangap di guarna. Los maritom pinasahat mah pinasahat maha tamauleati tu kamu di siala pakobasion muna nasalelingon martang yang mahita. Ali tuan di batama nami mauleate ma di rohanami di ho ala naung di dongani ho naselau namanya Pandita Romulus Siahaan do keluarga makubasi di Huria AKBP resort Serangon. Saya pasu-pasu ma nasa pakobasion nasida naselau nei dongani jala pargugoi manasida marhubas kami Pandita resort di AKBP resort Tigalingga. Marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus supasa tami tangi namion. Amin. Marende mahita. Kamu kedungan sadarion ujak konon ma amata Pandita Benny Bonaniaek segian SSI Teol do keluarga dia AKBP resort Serangon mardungu tisi tabegi manjolo surat keputusan ni pucuk pimpinan AKBP dot ulau ni sahalak Pandita resort naikon ulahonon ni nasida. Surat keputusan ketetapan nomor 140 garis miring PDT garis miring SK garis miring 01 garis miring 2021 Eporus Huria Kristen Batak Protestan yang berkedudukan di PRA Jatarutung menimbang dan sebagainya, mengingat dan sebagainya, memperhatikan dan sebagainya, memutuskan dan menetapkan nama Pendeta Benny Bonaniaek Siagian SSI Teol tanggal lahir 21 April 1977, jabatan dahulu Pendeta HKBP Resort Lawe Ponggas terhitung mulai 15 Januari 2021 menjadi Pendeta HKBP Resort Serang dengan ketentuan A. Menerima gaji pokok dan tunjangan lainnya sejumlah yang tersebut dalam lampiran kolom 6. B. Kenaikan gaji dan tunjangan lainnya ditentukan dan dibayarkan sesuai dengan ketentuan yang berlaku menurut penetapan pimpinan HKBP. C. Iuran dana pensiun dalam kolom 6F dibayarkan resort atau jemaat yang bersangkutan ke dana pensiun HKBP. D. Apabila masih terdapat kesilapan atau kekeliruan, surat keputusan ketetapan ini akan ditinjau dan diperbaiki menurut yang semestinya.
Petikan surat keputusan ketetapan ini disampaikan kepada yang bersangkutan untuk dimaklumi dan dilaksanakan. Salinan nomor 1 sampai dengan nomor 13 disampaikan sebagaimana tertera dalam surat keputusan dan ketetapan ini. Ditetapkan di PA Raja Tarutung pada tanggal 13 Januari 2021, Kuria Kristen Batak Protestan Eporus Pendeta Dr. Robinson Butar-Butar dicap dan ditandatangani. Hujahahon mauloni padita resot hobar tu aturan peraturan HKBP 2002 dung amandemen patuluhon. Na parjolo manguluhon resot rabdohot parahalado resot. 2. Manguluhon huria sabungan ni resoti rabdohot parhalado partohonan. 3. Manguluhon rapot resot rapot parhalado resot dohot akarapot nama rumang tirket resot. 4. Mamikiri nasa narikot natau panguluhod dohot pahehehon huria dohot parhalado na di resoti. 5. Maniroya kahuria na masuk tu resoti laho mangguhi tanggung jawabna. 6. Patuluson haputusan ni sinode godang rapot majelis pekerja sinode distrik rapot majelis pekerja sinode distrik dohot rapot resot. Papituhon mangaramoti dohot maniroi parhepengon dohot artani huria na masuk tu resoti. Pawaluhon patupa evaluasi dohot mangalehon laporan pangulaon statistik dohot keuangan resot tu rapot resot dohot preses. Songoni ma uloni padita resot hobar tu aturan peraturan. Nunga dibagi hamu surat keputusan ni pucu pimpinan HKBP. Paringot tu penempatan dohot ulaun muna song pandita resot di Huriaon atong namanukun ma au nuaeng di hamu di jolonya kedongan namar pungu di son di jolon itu hati Yesus Kristus Raja jalan apuna Huriai naulo do hamu ojak konon gabi pandita resot di HKBP resot Serang distrik 21 Bantenon jalan naulo do hamu mamelehon diri muna mangaraduti akka ulauni molosongoni rohamuna alusi hamuma. Naulo doau saya didongani asini rohani debatama au patupahon saluhu nai. Nuaing hujak pun mahamu laho makubasi di HKBP Resort Serang distrik 21 Banten. Di bagasan guarni di Bata Ama, anak Tuhan Yesus Kristus, doton di Parbadia, amin, saya di pasu-pasu di Batama, sudi ulaun muna, 7 lanon, martangyang mahita. Ali Tuhan di Batama, uliate marohanami diho, ala di luas hodo ojak amanami pandita, bona niai, benni bona niai segian SSC, do keluarga, lau makubasi di Huriaon, asi maroham, lehon matondim asa badia nabadiai margugohin nasida mamparsahalai jala mamparbisuhi asa polin di bariton nasida hatami lehon dor hahi pason hatu guon dor hiras niroha mangarado ti sude ulaon di Huriaon tupahi masaluhut nanula nasida jala sepatubu mahatam nabi nariton nasida asa marparbui di roha dohot ngulun nami pabua sisiammu hami jalo matang yang namion marhiti-hiti anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Kamu akadongan ruas doh parhlado ni Huriaon jakon hamuma amatta pandita benni bonaniaik segian SSI rabdo keluarga makubasi di Huriaon. Ujako kami mahamu amang padita benni bonaniai siagian rab dohot keluarga saya di pergogoi Tuhani mahamu mangula di Huriaon. Ya. Marende mahita. Jesus ili panguluan, kung nasutali ko
panditata, pandita resota nembaru di resoton, amata pandita siagian mandok kata. Siga. Mulia tema tapasahat tu Tuhan Yesus Kristus Rajani Huriai na palaso kita nuaing marparsaurat di bagasal lasni roha di Sadarion na hupar sangapi hami amang preses nami Rabdoho Sude perangkat distrik na hupar sangapi hami Sudiaka amanami inanami pangula nagok tiki na adong di HKBP Resort Serangon teristimewa tu amang padita siahan rabdohot keluarga nasoboy hita nuaing pajupang bohi di Ulau Sadarion di bagasa pos niroha di pasu-pasu di Batama pakubasion dihita tuakatiki nanaing ro. Secara khusus upasahat kami mulai tegudang tu piga-piga halaka na khusus ro mangadopi pangojak konon nami Sadarion amang padita pilihan pajaitan dohot inang pendeta emeritus nasida mana mengajari hamiat dorang marsikola di Salatiga pakel hami di Joloni amang padita na paduahon inang padita ridoi batubara dohot amang sitopul na mengajari hami magang na joloi di HKBP Pacur Batu adorang so majalu ulaun secara resmi sian HKBP amang padita lawiner hutagaul dohot inang nanggudang mengajari hami adorang gabi uluan ni huria di HKBP Sion Resort Barelang Batam 10 sada tahun nasalpu akamanami inanami dongan parhalado ni huria saresoton dohot molotung adong sian distrik 20 sada Banten naso buya palatakas dope kita masih tadan sangat nami ma dihamuna dina subuiro utusan sian HKBP Lawe Ponggas Resort Lawe Ponggas distrik Tanah Alas Kota Cane disodo aka anak rato danga palabuhi guari sada-sada nasida na secara khusus ditugas sonaka na tua-tua siap bona pasugit pataruhok kami acara pangojak kononon mulai tema di hamuah kamanginang dohot aka abakku keluarga narosian Bogor mulai tema di Haroromuna di saluhu maruas nihuria mamuka siadak danak sahat rodi lansia nadong di Resort Serangon Oma parjupangat tanah parjolo guarhonak kaning nunga manang piga hali tabege padita Benni Bonaniaik siagian somaldo gudang manukun buasa si Bonaniaik na pasti guar si hangul honom mai dihami jala dangna sorang di Pacura nauna jolo manang di Pertumualan sopat dope sinukun na tua-tua ujung mangulu ditangani si baso doa seorang najuro dangadong dope dokter doh bidan inata perdijabu Las Maria Burusiahan tulu dak danak dihami panggoran nami lau masuk tu SMA
si nomor 2 lao naik tu kelas onom SD, nonggeleng noaing laho naik tu kelas 4 SD, jalarang bui bena sida dohot tu son, bulusma jolo naik kelas baru pindah tu son, sotung mailan non hami di kamu nak mulai torpida tu son langsung naik kelas, tinggal kelas musedo hono muna mai warang ibadah tahu tinggal kelas sudi. Jadi nggak sepakat kami tumigom ma jolo naik kelas di kota Cane. Cek. Baru pindah kami tu son dohot keluarga. Akamanginang sian umur ngadi bigi hamunak kaning posodo piau jala danga pala bahat do pena hualami namar huriaon 10 sada tahun au mangula di sada resort di kota Cane, resort Lawe Ponggas jala danga dok pagaranna. Jadi mulutuk terbatas pedo pihak pengalaman nami pos doroha merhiti nama syurupa kita kamanginang do aka amanami nanami parhalado saya gabi pasu-pasu ma haroro nami di Huriata HKBP Serang Resort Serang Rapdoho Sudiaka Pagaran merdumo ladang mertading hata dang serah terima dope hami di Lawe Ponggas hirasa minggu dope jolo hami Rapdoho Tamuna dung duk saminggu mulak majo hami muse asa sikop hu urus hami dohot aka narikot di Huriata di HKBP Lawe Ponggas. Songonima gumajang mahita muse makatai dia katikin anaing ro domutu aka protokol kesehatan naik kota patuhi jala hatakom manang hatani inatana di Labukon ala halak batak dohita adong aka partuturon jala mangurupi doi diaka komunikasi ta inang natungu bohonau boru pangaribuan inang simatu aku boru karo guru singa jala nasida naopat nunga jumolo borhat madapoto tuhatai jauh nang gugu hadu suaramu natu hami ngayatim piatu hami padua. Nah, yatim piatu doau, yatim piatu di nataon. Moda dong akan ahurak kaduan, labok pakulingi hamuna, tanya kok kamu hami ate. Mangidu izin di doa mang preses, mabuka masker ma asa tadak. Inat tapi hampir daku tada nasugut dong marsalon. Udok ko niatu parsalon ni hola siap pudi ma. Padingga kamu nih sia julu nggak baga nih ku HP lamu baga musai dibain. Tak kuat manang nongi karari mana naki tukak saloni. Alai urusan nami mai. Songoni maka amanginang permulaan ni panada tahun anggosian pengalaman dohot parbino tua kudok nakaning gudang do besi guru honokku. Alai porsia doau ala adong 2.440 rumah tangga nasaresoton nahuha porsiai manangnya kok kami asadinggan mangula di Huriaon 2.440 rumah tangga ma ruas nasaresoton na pasti manangnya kok kami asadinggan mangula di resoton Rapdohot panuturion sian amang pareses nami. Songoni mahata siak kami tauduti manom di acara ramah tama di Toru nahurang lubi padohan nami tuhat tama napasi kopon. Horas madihita saluhuna. Mau lihat tema tauduti ma acara napaduahon hata pertandingan sian Amang Padita Romulus Siahaan dohot keluarga penasahat tiki amang
Dihamunak kamang betama kenang oras madihita saluhudna. Oras. Sangat terbatas tutu nuaing para saurata ala pesongonon model ni acara bisa sambut na pinatu panihuria khusus na dihamisad diri tarong tadi da gabar hula suara do asa moloholan suara pe ba unak pula mapakurangi las nirohatta jombason jamanami preses ro akadongan padita na hadir nuaing di gereja soksoni di paditatan na baru di Ujakon mulai ate ma dituhani biluas kita marasaur di tonga-tonga ni Huria di distrik Dogusada Bantenon khususnya di Resoton ojak 2010 polisian asalpi 2 tahun 2 bulan alas tongna alani pandemi corona pola satao do na efektif mengula di Resoton alana 2020 nga masa pandemi corona raklohita menghadapi sudia kana masai ito ngatong ni keterbatasan hinorkon ni pandemi corona alai pinuji matuhani nakpegodang hamaolon nakpegodang akka pentangan tangguan bodo mardalan Huriata HKBP khususnya Resort Serang di dinamika perlani Huriata udang do tabolus pasang surut lumubi mai mamikirhon songo dia do pelayanan na efektif di tonga-tonga ni Huria Resort di masa pandemion alay tak nina terbayan hita bodo taulahon akan naboy ulahonot ta gape gudang dope naikpon ulahonot ta terbatas hita alani pandemi corona alay huida siya ni persitutuon ni sude karuas nang parhalado nang dongan full timer boy mardalan ulaw ni jadi ujung tahun 2020 isima nagudang tong akka namaul tabolus alay sudina mardalad do tolkas tu tahun 2001 mulai ate mari Tuhan bodoh hita taripar tu tahun baru alay palani olah 2 tahun dong roha bisa kapi pinata mangula di son terromas kanami IP nyamulati hodbe jala di tanggal itu Maret nasalpu nungaujak kami di HKBP Resort Tigalingga KBP Resort Tigalingga 12 hari ya marsabukon tu HKBP Tigalingga alani sahma tabe ni donga perhaladu nang ruas ni Tigalingga uhita saluhutna akamanginang tak pelagudang berasi donokku molutung ado ngakana uli na denggan ipakawasyon nami nasa lilingon siyang giyak may di partuhat tay patabah bilangan niya kana porsiya ikarna yala yakid daw adong manggudang do
keterbatasan nami, ketidakmampuan nami, di nomor hubas di tonga-tonga ni uriatta resoton, ibetong mangidu hami asa tangya kok kamu, katik kinading kinaro boy hami makubasi urin itu atta lubiding gamuse. Jadi mulu ding gaduh hami diojak ko nama saya di uriaton. Lastro hakunoing dengan dibaborhat uriat tahami sian resetol. Agal penian tung di persitaruh hado naik paju pakyat kita. Alay alani sahit nama sanuaing sorry magunoingon. Ona iba. Inatta dosa danak di jabon. Ibata sobinoto be humusor. Neng lau iba mabiar alaniak ka iruson meritiom maka menginang ba maristang yang kita umibon masohot iruson siat tonga-tonga ni portion khususna pandita nami pandita siagian pastora nami lubiding kamu makobasi furion tujulanon asal ma kapangasahon uhatay dohot kerjasama doa kadongatta pangula saya natulus do sudei bahinon na tapangasaw pikirat ta tutu uhatay ma molope taksay obar tunay ruhatay si patamasa baik siya nakadonga perhalado donga kapadita ba salpuhon ni narumikot saut ulau ni Tuhan ni taulahon. Jadi posrohan nami selamat melayani ma di Sot Serangon. Jadi soni majo amang inang lungobi yang preses songon hata pertandingan siya kami songon hata ni patak tayo madok napurat tano-tano ma rangging masiranggongan molotung pe badat ta padaw-daw alay yang gotod dita ikod do masigonggoman. Jadi imajo hata pertandingan siya kami oras madhita salutna butima. Mau lihat tema tau dutima di acara napatuluhon ubar bobo ni panitia sahalak mana mewakili sian sudi ruas dohot parhalado nasat matiki itu amang situa RH silalahi. Sebelum makatai nasida ala rong dopian nona manginang acara ramah tama di hita duk sipul mingguta asaringkan maratur per minggunon jolo saya marujung hola sahalak mewakili sude ruas ni huriero parhalado mandokata di tonga-tonga ni par mingguata moliate Horas marita salu namang inang moliate madi duhata para holong rohai boy hita marlas niroha marpungu patopau par minggun sadarion tarlemu bima dinapa berhato do paujakon amang padita Romulus Yohanes TH dot amang padita Benni Bonenaik siagian apala sadarion jongjong ason waing sian utusan ni ruas paralado saresot Serangon pasahato tu hita saluna moleate ma alaboi mardala do dinggan di begas alas niroha nahu parsangapi hami amang padita resot na dua huria amang padita resot amang Cikande secara khusus mai tuhamu padua nawa ulangi hami padita Ersiahan do padita Benni Siagian mulai tema di komunikasita di proses lau mangulahon ulau tasadarion
Na manguduk musai mulai tegudang mau pasatami nani hormatan secara khusus amang pareses, amang padita utauruk, dohot perangkat MPSD Sekdis, dohot amang padita Stopul, nama kobasi Pulau Tosadarion di komunikasi ta boy merdala dohot denggan. Isonjok kami noeng sekalian mewakili siap panitia. Kami mangido maaf molotung-adung akan orang lebih jaka pakobasion nami sahat wanot di ramatama sisada tangyang sisada pangido mai atau mata di bata dina ngojak amang padita benni sagiat di tongah-tongah ni huriaon boita di bagas alas ni roha secara khusus ma tu amang padita Siahan pasaton nami do mulai tegudang di partikiat do situasi kondisi naso palaboy hita rap sadarion secara langsung tinang jumolo komunikasi kami doho nasida doho amang preses ditaringon kondisi nasida di hurang sehat doho inangi ala COVID-10 siaon nunga sadarohan nami tetap maulau non terlaksanakan ala nunga terprogram sedemikian rupa di ulau nasida dong di pakobesion baru doho di huriata sareros serangon tuamang padita Siahan tangyang nami nang panggiron nami tu amat teribatan amartua dungojak kami gawe parado resort na bulan onomi ado kami 5 godang dona hupara kami di tongah-tongah ni huriat tahun nasa palabuy do mardalan ala dia kapartikia do situasi dang bodo pesikop do denggan ala nima posmorhani amang di pakobasion na baru saya hatama nama leo gugu do hai pason nak penwaeng di situasi nah orang sehat amang alai so na tada konido mangules yan nasaroha manang bohape paso-pason itu hata do sa itu hata ma namar gugu namang di inganan na baru asang dia tujuh lanon tulus akan asinakap mirohata maulo tu amang padita benni siagian posdoro hata amang posdoro ane huriaon margugu mahamu torob do hita paraladu nang ruas di huriat tahun boy merdala do denggan di bagasar dame do las niroha termobi ma di hamu dong aku saulaon paraladu KWP Serang paraladu KWP Maranata paraladu KWP Cikande nang pangulan do Tiki mau lihat ma dia kapaniroyan do ka tugas tanggung jawab na pinasa muna tu hami panitia sadarion angget marhite ulau ta sadarion marsanga matuhata las marohata duksi dungan osya parminggu non sonong tabigen nakititing patu-pauta do ramatama di lantai sada ra udur mahita sesuai undangan nong pinasaha nami butima horas Kita moliate ma di hita saluhutna marede ma hita los jongjong los ugurahami ma udak kami ma sudah kapat dita marbaju tohonan 7 ma hita mang Tatangyak komapiliat tamartangyang mahita. Ali di batang manami ni benua ginjang hodo haruruan saluhur cilan lehon nadenggan do nasuk libasa na mulutus. Upasat tami masih na lehon mitu hami pilihan nami tuho. Saya jalo magawi uap na hucus di jelum. Pasu-pasu me jalara moti. Asa parasya kami pilihanon patimbuluh na rajam muli tongan-tongan huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim. Asalam hutan dahami godang ni silolehon mitu hami. Asalam gir-gir hami mandok mau lihat itu ho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasanari
manami na di banua ginjang saya pinor badia maguarmo. Saya Roma harajamu. Saya saut malomo ni roham di banua tongaon songon na di banua ginjang. Lehon matuhami saderion hangulua di siapari. Saya sama dosa nami. Songon panesa nami di dosa di doang namar dosa tuhami. Unak kami togi untuk pangucunan. Palua mahami siap pangago. Ai ho Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di Batama ho. Disondakon Tuhan di Batama buhina tuho jala asi marohana midaho. Didopakon Tuhan di Batama buhina tuho. Jala di pasarhon ma damena tutodim. Selamat hari Minggu kita saluhutna. Shalom.
Tes 1. Tes 1. Boy dong. Terbalik bang, itu yang ke Airik sama aja. Ditanya, ini kan di sono. Coba dimainin suaranya ada enggak? Ada dia yang muncul suaranya. Coba abang bang. Dimainin lagi bang. Dimainin. Ada ya? Nggak tahu. Nggak kelihatan dari sini. Gua ngeliat di sana ya. Iya. Udah bisa nyambung. Udah. Tusok mahita, paraldo resot. Tapa sama. 7 lubang preses. Nah, maaf ya, Abobi. Nah, orang samang padita RChan, asa mangaradi hamu. So mahita. Perangkat resort pangulan nagotiki amang tapubulon ni dia. Iso may tamang. Kayaknya sih belum tahu sih. Harusnya sih udah ada. Buka maju. Iya, kan aku ini. Jadi itu nanti kedengeran di sini di zoom-nya.
Udah pola, Mas Soni? Oke, Mak. Iya. Mulai tema di Tuhan tapar dengan basai. Mulai tema nang di Tuhan tanah sangap nomor muliai. Tarlemowi ma di hamu na hormati hami ang pareses do perangkatna. Bicaros mamang padita ersiahan dohot keluarga nang amang padita be siagian dohot keluarga. Songota dan ilas nirohata di tonga-tonga ni uloto sadarion. Di pernako ni mata narion. Nung anak king tabuji Tuhan ta marlas niroha hita. Nang uduta ta maulau tamang ulau song olas niroha nasomal di patupa di huri arisos serangon ima na pabrahato do namang ujakon. Adorak so duti pakatayo tamang di ulau talas niroha sadarion. Iso narong do patupa hami huriat ta saresos serangon. Turu-turu di sepangano tuturu nauli marhasata mo tunadinggan. Doho tunaho bartulo mo nirohani Tuhatta. Iso namang hupasat tami do tada nilas nirohani huriat ta na saresoton. Pos marohanami marhite nang borhat amang padita resot tulau ne baru soni nang bertugas amang padita sagian di resot serangon saya Tuhatta masu alani pos marohana memang upasa taima tuhamuna jako kamu mah di bagas las niroha ate soni dot nina tua saat ini mana siopa ulang-ulang pangaruhna otik sosadia pena tupa ni huria hakabe resot serangon saya gudang mah penasuna soni mah hatasya kuriata mau lihat mah. Ya, lanjut mah protokol. Lanjut mah tang yang mangan siya namang pendeta tampu bulun. Nasa mah tong padita. Tapasada marohatta martang yang mahita. Puji-pujian hasangapun ma di kuarmuna badia ali Tuhan ala asi dohot holong ni roham nungataruli hami di sipanganon partodion marhiti-hiti hatam naong pinasahat ni uluan ni distrik 21 Bantenon amanami Padita J. Hutauruk sarjana teologia di ulaun sadarion dinalaho paborhaton amanami Padita Romulus Syahan sarjana teologia lahu makubasi ulaun ne baru di HKBP Resort Tiga Lingga Distrik Dairi jala mangujakon amanami Padita Benny Boniaek siagian sarjana teologia di Tikyon dungamardalan ulaun siya namakmuka sahat tu Tikyon nang mangulon hami satokin mangalap gugo marhiti-hiti si panganon sinumon nang rade di jolonami pasu-pasu maon gabi gugune baru nang gina mangudutia kaulon nami di partikyanon homali Tuhan toktong madongani asamardalan di bagasan hatiuron nang amanami amang Padita Syahan dinalani situasi kadan agalion ni pamatang dang buirap dohot hami di bagas nasida do nasida di bagas kri jabu Padita Resort Serangon homa toktong mangaramoti madongani nasida di bagas nasida nang akayanak kon nasida keluarga jala tuhodo pasaton nami asa toktong lehonon mugogo diaka perawatan di nasida marhiti-hiti aka ubat nang aka perawatan pargugoy asa humatop nasida di bagasan hahipason boy manguduti aka ulaon asirohama li Tuhan jalo matangyang namyon di bagasan asi dohot holong nirham di bagasan guarni anakmu Yesus Kristus Tuhan nami amin. Iya mau lihat deh baik marsipanganon mahita manginang mau lo tungarong do pinasodapot sipanganon boy di jalo tu seksi konsumsi baik di acara sadarion ima bisa sambut sian amang pendeta Siaan songon uluata pendeta Resort HKBP Serang tu amang pendeta B Siagian. Selamat jalan buat amang pendeta Siaan dan selamat datang buat pendeta Siagian. Kurang yang berpikir
Ya, sambil menikmati makanan, satu buah lagu dari Panbers Boasa, Ikon Pajupang. Kalau ada sumur di ladang, boleh kita menumpang mandi. Kalau ada umur yang panjang, pasti kita bertemu lagi. So ada doa tadi sasada audisi di lagi podo maki berenang itu hasia rusuh tarsongon dulu lusuh dalam tutoru songoni manang rohaku nang petung dawau siangko Puasai ko pajupang habe ikon marsira dan terdokau sudena Asia. Selamat menikmati. Si Titi masih Sandora, Ali Muksin suamina. Tuk songoni binatar patupa, saya godang mabinasuna. Dambo magosyan rohaki Orlando doringoluku berenang itu rahasia mengapa harus berjumpa sudena Asia dan terdokau sudena Asia. Diaka undangan nami napa sebulung yang baru datang supaya makan dulu. Santai be mah kita mang namangan ya mang. Unang pola buru-buru.
Multimedia, makan dulu. Masih di lagu-lagu tembang kenangan. Baik, sambil menikmati makanan, satu buah lagu lagi. Adik adong neng manubang lagu-lagu perpisahan bodoh deh. Asal mau nang palunguku. Hodo dina jolo rabda dana tujui rab marmeam-meam di hauma rab jui ho marlojong-lojong di batangi laos suadu siapu laos tinggang doho di tiki sabgam bobohi ai dingot hodo beito nadi para sobana sotar lupa honau dikira maribusi laos hubukama da jeketi asa dong saok-saok tu macai gomos dong satung lasma daging ame dung sonare nungaleleng dang panjupang dohoto Asia nungadong 10 tahun adik naung mulido molo naumui oito yara boa salai Asia asa mahuida bohimi nungatuk sonang rohaki Mardalan matu parsobanan ikon bodu sodo paridian. Selamat jalan amang pendeta siaan, selamat datang amang pendeta siagian. ai dingot horo beito
parsobanani Imana sotar lupa hona dikira maribusi Lau subuka mangga bajuki asa dong saok-saok Tumacay gomos dohu hao asa tunglas madagimi Abe dung sonari nungaleleng dang pajupang dohoto hasia nunga adong 10 tahun atina mulido molo nang muli hoito dara pola salai hasia asal mahui da Facebook mi nungatuk sonan rohaki anggo ala rokap doito tuhata do botoi Baik, dia mua manami nanami, mungkin ngabui ta lanjut. Dia kana marasi panganon, diturut cuma marasi panganon. Buah amang ketua, lanjut tadi. Baik, jadi dia mua manami nanami, songnong tekas taboto. Nah, hadir di Bagasan Sadarion adalah perwakilan dari sektor Natuluhuria, Maranata, Serang, do Cikande, Saksongoni utusan sian punguan kor kategorial tabani totu sahali parhalado lumobi parhalado nagok ima dinalau pawarhaton amang pendeta siaan dohot majakon amang pendeta siagian totu sahali gudang nenek si pasahatota neng hata neng pasahatota tu paborhatni amang pendeta siaan alani anon tato rumah partikian alai marningot situasi dot keadaan tetap mengacu hitatu partikian ate unang pola pagodaku jala na simpel matabain baik anon sian punguan kur natuluhuria langsung manojongjong soksoni masih perhalado soksoni matong utusan ni ruas hima songon konsep tak di Bagasan Sadarion muluboinian unak pola sape Botari, sebelum jam 4 sore kita sudah selesai acara ini. Pasatai matuhamu. Oh iya, sebelum tamulai tu acara namangihut, acara napaborhat do nama jakon, alanu ngasipul hita marsi panganon, di bawah majo tangyang sipul mangan, upasatami ma tuamang pendeta simorangkir. Opung pendeta mak. Sialanong sipul hita marsi panganon jolo tatutuk ma parmanganota asa tauduti muse acara namangihut. Alani martangi yang mahita. Nunga hujalo hami Tuhan gogonai baru nasiakoi. Marhite si pangano dot sinumon nau kupar saulihok kami. Di bagasa tikion nanilehonmu sian hamoraon mi. Tu tonga-tongani uriam. HKBP Resort Serang. Alanima Tuhan debata manami. Di bagasan tikion.
marhite si panganonong parsaulihok kami ima pisah sambut uluan nami di HKBP Resort Serang sia namang padita RH siahaan tu amanami amang padita BB siagian. Alani Tuhan debata manami gogonok sahat tuhami udutan nami ma lahu manguduti akka ulaon namangihut muse marhite ragamnya ka acara nang kata-kata sambutan paborhaton dohot menyambut padita resot nami atong Tuhan debata manami pos dorohanami hona jongjong di tonga-tonga nami nama muka di parsitongan satu nama ngujungi ulau nami di bagasan obason jala homa toktong di tonga-tonga nami di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami matangiak kami tuho Tuhan asiro amdi kami tangihon matangiang nami amin. Mau lihat dia mang pendeta Simorakir ada orang sotau duti pesatai matu ketua panitia lao makatahon turu-turu ni si pangano mau lihat Mau lihat ma di hita salhuna na pinarsangaban na niya holongan mulai siya pimpinan Pareses Distrik 20 Banten soni ihamu pangulan na gotiki salhuna nak soni di hita parlados sa resort HKBP Serangon soni nang dihamu manami inanami ruas ni Huriata nadong di HKBP Resort Serangon tarlumo mima dihamu robongan ni amanami padita siagian nama dongan inasida rotulota sadarion moliate ma di salhuna las nirohata boy hita marlas niroha apali dengan anon iman apa tu pahon pisah sambut niamang padita ersiahan tomang padita bibi siagian ison naking nunga tapatupa songotru tudun si panganon dos maruhatara di patupa maun tunahobar tuhasatanna pinasa ma tu sekretaris huria asana sida ma patupaon paringgaton do parpeana khobar tu hasahatanna pinasa ma tu sekretaris ni huriata patupaon butima songoni ma nang dihita saluna akamang akainang nama kaholongi amang padita siahan sesuai itu program ni huriata nungata patupa acara pisah sambut sadarion alali ala partikian naso palaboy amangi hadir di ulauta sadarion pos dorohata nak penueng di bagas nasida majako kita bodo hita makatai lewat impokus si kanita dani holong ni rohata paborhaton nasida sesudia kautusan kategorial ni huriata saresot Serangon bados marohata tapasaha manon doho denggan terlumubima dihita nama sia holongan sosikan ni holong ni rohata di tonga-tonga ni huria na buluni HKBP Resort Serang, HKBP Serang, HKBP Cikande, HKBP Maranata songon naung tasepakati di pakatayon di rapot panitia nadong di Resort Serangon los di somma tapasahat songot tadda ni holong ni rohata marhite huria tapasada manoni tapasaha matu bandara resort bandara resort manon namaruhon tu bagas nasida tarlumubi dihamu nama kaholongi amang padita ersiahan ati pohadong si pasatota songot tadani holong ni rohata tu amangi di parborhat ni nasidaun dos marohata upapay kayo manod dison inganan na tu somma tapatupa tapasipu manod dison laos taroron ni sekbem manon tu bagas nasida songot silua tadani holong ni rohata tarlubi mematu panitia dihita panitia nong mangula salilengon sika nitadda ni panitia holong ni roha nong kerja keras si patu pauta laos di soman non tapasahat tapasada ma tapahipu ma songot tadda ni holong ni rohata marhite huria taun termasuk mai songot cendramata molo tungarok suku-suku di rohata nakinga kamanginang dang tapasa cendramata nunga sepakat tita dohot namar hasuhuton amang padita ercahan langsung manon komunikasi segben ni huria tapasatot tunasida songonima songon boboa sia kami songon ketua panitia di ulauta sadarion butima horas penasama tu
Protokol. Jadi baik sesuai sono rokok kami nak kiningan di bagas tekioma hita pasahaton hata nauli hata nadenggan dohot akatupak nanek si pasahatot ta dohoton baik sian punguan-punguan kategorial narong di huriata song nedok kenyamat tak itu nak kiningan ta mulai ma sonari. Jadi parjolo marah pasahat kami itu punguan kategorial maju parjolo asa rapma sonar ko kami nak kiningan menghemat waktu sian na tuluhuria baik Maranata Cikande dohot Serang asa maju mana sida tujulu. Punguan kategorial nadong di tuluhuria baik Maranata Serang Cikande asa tujulu maju mang di napasahato nakahatan nauli hatan nadinggan hata perpisahan dohot kategorial ina ama napasobulung sudah ma punguan kor maju meta manginang tujulu meta di som mahita anon asaboy asing termasuk lansia maju meta tujulu di napasahaton paborhaton amang pendeta siahan sian punguan kategorial natuluhuria termasuk napasobulung ama NHKBP remaja punguan ama Cilegon punguan ina Cilegon lansia Cilegon begitu juga Serang napasobulung someta manginang someta maju matu dulu asa tapahato pamanginang tapahato pertekian unang pabotari huitan non mulak sian gedungon punguan ama sian Maranata punguan ina napasobulung lansia napasobulung sian Serang huria Serang tapahato pamang tapahato pinang ayo arong do kotaknya di dia kotaknya tu so mahita kainang Tuso mahita kainang punguan kategorial dohot punguan kor nasian Serang Cikande dohot Maranata. Punguan nina Kamis Deborah El Sadai punguan nina Cikande punguan nina Maranata Naposobulung remaja lansia Eklesia Kor gabungan
pajolo jo amang. Tu so mai ta kenang. Pajolo hamu. Kor ama lansia ina kami Serang Maranatha Cikande Deborah Eklesia El Shaddai Kor gabungan remaja Naposobulung ay sobe sude pinasa batu ama. Mau lihat tema di protokol di acara kategorial di son kami sian kor ama HKBP Serang lau pasahaton hamulateon ni rohanami ima tu naparjolo tua mata Padita Romulus Sihaan na pindah tugas nasida tu Sumatera anggiat ma di sudeaka pangulaon ni amang Padita Romulus Sihaan di HKBP Serangon baik melalui aka jamita nasida dohot aka paniroi nasida di tonga-tonga ni kategorial lumobi di tonga-tonga ni korama mau lihat tema saluhutna dia ka hata napinasahat ni amang marhite-hite hata nabadiai sian firman Tuhan. Jala sayang giat ma di tempat na baru lasma rohani amang mangulas yulau muna di tempat naung pinasahat ni uluata tuhamuna. Sasoni nang dihamu amak Padita nami amak Padita Sihaan. Selamat datang. Oh siagian nate. Siagian. Lohok musaya teh. Tua manta Padita Siagian. Selamat datang di amang omahami perwakilan sian Kor Ama HKBP Serang. 3 halak kami di son. Rupani molo di Kor Ama HKBP Serang lebih hurang mar 40 50 halak. Adong 2 sanai Kor Immanuel, Kor Ama Immanuel di HKBP Serang. Jadi marsaur mahita mang di tonga-tonga ni huriaun jala harapan nami mungkin sian keberadaan niamang lebih poso mungkin lebih energik lau melayani sude kategorial nadong di huriaton nakpe di bagasan situasi na prihati kita nuaing alani COVID-19 na masa di tonga-tonga ni negara ta angsai di pargogo itu hatama amang mangulas yulaw niamang di tonga-tonga ni huriaon jala saluhut na pangulaw niamang niyan berkenan di sudeya karuas lumobi di tonga-tonga ni kategorial jala di huriaton adong do progres di hita bahwa sudedo Padita Resort na masuk son nagabe anggota ni Korama HKBP Serangon jadi songonima na dapat selamat amang dohot inang naro di HKBP Serangon. Pinasahat mamu saya Tuhamu akaina sada mamu mewakili. Mulate matutu di parpunguata di bagasan Sadarion. Ima na pisah sambut amang pendeta Ersihaan dohot amang pendeta Siagian. Perjolo majo tu amang pendeta Siagian. Selamat datang amang, selamat bergabung di HKBP Resort Serang. Selamat melayani mamang di bagasan Haipason dok lasnerohama amang di nalau melayani kami di Resort Serangon. Boy mamuse dia aka ari namangi hutita marstadan. Nyom mahami akautusan sian seksi parupuan nadong di HKBP Resort Serang. Mulai temadi amang dohot inang. Asongoni nang di amang Padita Resort nami, amang pendeta Ersihaan,
dohot inang sekeluarga. Tungpe tutu songonon nungain amang acara naboy di patupa. Alanya kaparsahiton naro. Las maruhani amang selama melayani maamang di Tigalingga Sidikalang. Di Bagasan Haipaso do las niroha melayani di Huria HKBP nadong di Tigalingga. Saya tumibu mamelum sahik ni amang. Semangat amang, pasti sehat. Selamat jalan madi amang Padita Resort Siahaan. Dadah mang. Songon inang di inang nang pedang tarida. Wajah ni inang di layar. Sahak mata betu inang amang. Akan ada ganima buan hamu barita tu. Ahuria na baru naneng sida patonomuna di Sidikalang Tigalingga. Sampai ketemu mahit. Terima amang siahan. Tung peso mersida boy hita. Wah, selamat bertugas ma amang di Tigalingga. Wah, molo saunari alani Said COVID-10 siotu tu dang boy hita pajupa. Tangiang nami saluhu na namakaholongnya mo amang. Sayang dia ma tibu balong aka sahih siapa mantang muna. Nakina dong dunia sauti ibigi kami keterangan muna sian percual 2 tahun 2 bulan dope hamu mertugas di resort Serangon. Alaina efektif koin 1 tahun 3 bulan dote amang. Teroma COVID-19 simaupi gabi jarang kita pajupa ate emang pos dorohan nami dungpe 1 tahun lebih amang secara aktif bertugas di Uriawan ba gudang doaka sitiruan sian amang jala pos dorohan nami marhiti akatanyang nami tibu mamalum sahit ni amang jala selama bertugas mamuse di Tigalingga na lebih dinggam muse teh emang song lima pasat tabi ma tuinang doaka dongan nami ruas HKBP no di Tigalingga teh. Melihat mak. Song soni ma di hamu aman nami. Amang Padita Siagian. Buruah teh hilang. Buru siahan ade. Amang siah pida buru siaharo ade. Nakina mang di dokok kamu di lantai sada 10 tahun mahamu nang bertugas posori piau gudang DP kekurangan namu sungguh sangat luar biasa di hapor saya itu hani dohamu amang terpilih dohamu gabi Padita Resort molo di HKBP Serangon luas arong do kira-kira 50 km radius ni silayan muna atau emang postur rohanami sehingga ma nilai nama tadi bata gugu dia amang ate mengulah naka na perlu di huriat tahun ba mula kali kulikunnya ka kehidupan gudang gonon mungkin gudang do sialama muna di HKBP Serangon ate emang pangindon nami ba denggam ma uloh kamu sesuai do tohonan nah ni pasa ni amat tadi batanong di jalan munat emang song nima hata na boy pasah tami siya kami non kota Garial ngoliate isa depe na manabay lansia kota kategorial do lansia ngabe dong do ay gitu mauliate maditu hatta mauliate manang dihita sa luhu na mauliate nang diamak preses naong manguluhon mangujak kod dohot paborhaton amang Padita Siahaan. Parjolo tu amang Padita Siahaan ma hata nami jolo pasat tami. Di amang Padita Siahaan dot inang songon na dot niya amangi 2 tahun sekian bulan dohita marsar di huriat tahun. Alay mo lo tuaw pribadi lubira alana ya do amang Padita nami di Riau. Jadi naing borha mamang tu tugas na baru ate. Jadi
haropia donya rohanami pajupang bohi hita di parborhak niamang alay alani situasi ngamang atu sibehita jala tuani maju teknologi bohi hita pajupang di secara virtual. Jadi melihat madi amang pendeta Ersiahan naung makubasi do melayani termasuk kami kategori lansia ni HKBP Serangon. Melihat do holan hata melihat do amang nabuhi pasatami di akan nawuli nadenggan nok pinasa ni amang tu huriyai termasuk matu kami lansia. Daktar bait tutu suadong akan nahurang luwi akan nadenggan ni amang ingot amang tinggal may di gerbang tolanak kanarwaya teh. Selama bertugas madi amang di Tigalingga di Pargogo itu hama dilian hahipasod di amang selama jalan madi amang jala songon upasana induk ni amang imatong dohonon nami tu amang dohot keluarga napurat tano-tano rangging masih ranggon tung badat tapi pada udah amang do inang tuhat tadi watama namang gonggopita di genup inganat tabi horas selamat jalan madiamang dohot keluarga. Jadi songoni manang di amang padita siagian dohot inangate perlahan-lahan anon buima amang anon maboto manada songod dia do bidang ni daerah tahun songod dia do balga ni ruasta posrohan namin no di parsaurata palap boy manon tor dapot nyamang ate. Jadi ala marsaur do hita tu depan. Selama bertugas, selama datang madiamang pendeta siagian do keluarga di Pargogo Tuhan ma amang horas ma hita salukna utima. Adong dope remaja. Shalom amang horas. Untuk pertama-tama untuk amang pendeta siahaan naposo kami amang sangat bersyukur meskipun waktu tidak begitu lama bertemu berkenalan dengan amang, tapi semoga kami semua di sini naposo amang mendoakan amang selamat jalan amang di tugas yang baru di Sumatera. Kiranya doa kami amang, menyertai amang, semangat amang, seperti amang Jamita, amang pendeta Preses tadi, Tuhanlah yang menguatkan tubuh kita, Tuhanlah yang berkuasa atas tubuh kita, penyakit, apapun itu, Tuhan yang berkuasa amang. Itu saja, semoga amang dan keluarga sehat-sehat di sana nanti. Dan untuk amang pendeta siagian, shalom horas amang, selamat datang. Di sini kami naposo Wulung, HKBP Serang cukup banyak amang. Dan cukup rame dan untuk kor kami cukup handal, cukup rame. Jadi hanya karena Covid ini amang mungkin kami terlihat sedikit. Jadi mungkin jika ada nanti kesempatan lain waktu kami boleh berkunjung ke amang. Terima kasih. Adong be, molo sodong be, asa maratur hita te, tu menuju tusan. Jadi kita pergi dulu tong musik saja asa. Oh, Maranatha doho Cikandi. Udah, itu. Sudah. Beres be, Sony man. Seksi perempuan Maranatha inna. Kau menang, julu mau menang. Seksi perempuan Maranatha. Sabar ya Mang ya, satu-satu ya Mang ya. Sini nang. BPH, yuk. Dok Mahata, Tua Mang Padita Resota. Singkat, padat dan jelas. Mauliate Maditu Hatta di Bagasan Sadarion Tutu
acarata dipisah sambut ateh tu amang padita resort amang siahaan amang dison hami rodo utusan sian seksi perempuan Maranatha amang laupas sahaton selamat bertugas maamang di huriatana di HKBP Tigalingga tung pesoboy hita di son amang pajuk pangalai mau lihat mari tu hata boy hita melalui pertualon pajupang hatanami amang sian seksi perempuan na adong di Maranatha di bagasan na 2 tahun tolu tahun non hitam marsaor di Huriata Resort Serangon 2 tahun amang datuk soadong aka hahurangan nami songon sian seksi perempuan na adong di Maranatha dohoton namang mangido hami tu hamuna asa salpuhok hamuna siap bagasan rohamu asa ibagasan lasni roha hamuna amang di pabor hatami sian Huriata Resort Serangon rap dohot inang tu HKBP di Tigalingga imara na boy si pasahaton nami amang tung songonipe nang tu amang na baru ro amang padita bebe siagian inang borusiahaan teh kebetulan memang au pe situa borusiahaan jadi mau lihat mamang di haroromuna on mahami salutna nadong di Resort Serang so nani dokon ni inang nakiningan nong perjul madokata haduan boy dope hitam muse marsitadaan lebih dekat ate amang selamat bertugas ma di Huriata Resort Serangon butima si pasaton nami mau lihat jadi sikup besudi emang hamu pargusi nami baik kamu maju musik nagirang-girangi judulna marulupulup tudiki Iya, selamat jalan buat amang pendeta siahan. Jalan-jalan ke Salatiga. Jangan lupa mampir di Semarang. Walaupun sudah nyampe di Tigalingga, jangan lupa dengan HKBP Serang. Merdala menna per 33, makuti huti hirang. Tung pesaha di Tigalingga, unang lupa tu HKBP Serang. Maju mamang, maju mamang. Iya, mau lihat kebetulan mulanya mata-matan pergantian perpisahan ini sangat luar biasa baik sian segi jabatan lau borhat senior datang junior ramangate tapi secara habatakon juga lau siak kangan siahaan ro sianggian amang siagian sangat luar biasa baru kali ini terjadi saya upaya ngoting baik. Acara namangihut masuk ma tusude ruas mewakili ruas nang dihunjuk Huriata sada per sektor maju mahamu amanginang sektor ruas baik siam Maranatha Serang dohot Cikande maju ma tujolo songon nakiningani tuhita saluhut naung dihunjuk sian sektor ta masing-masing. Maju menang, maju mamang. Mewakili ruas Natolu Huria.
mewakili ruas 70 meter mang, 70 meter nang. Sektor Sada, Serang Maranatha, sektor 2. Nah mewakili ruas 70 mang, 70 mang. Di Somma hita, di Somma, di Jolo. Tapahatop soti kabang. Sian Maranatha, Sian Serang, Sian Cikande. Utusan Sian sektor, nunga dihunjuk situata Sian ganup sektor arong name wakili lao pasahaton hatan nauli tung pennon diwakili sahalak rapak maju ma nasida tujolo pasatai ma tuhamu namang. Tujolo Maita, utusan sektor ruas per sektor. Akadongan naung diutusian setiap sektor, asa Roma tujolon. Ay, somay tayo. Jadi mulai ma di pasar rohanami tua mata di bata siala song nido pe dilihat di ita waktu nading ganon. Jadi kami amang padita na borhat padita amang siahan kami siar ruas. Sidonon nami ba selamat jalan ma dihamu, selamat bertugas, semoga magembira dalam menjalani tugas. Naksongoni tu padita nami, padita na baru, padita resort, padita amang siagian. Harapan nami sarupa dodot aka naon pinaduannya kana tutu na julun at kining. Marilah kita bekerja sama untuk mencapai kebaikan. Songoni mah hata sian ruas, mulate hataon ditabai aka ruas nasing. Weh, mati dek. Ba, puji Tuhan, dialah amang siahaan pendeta resort. Selamat jalan ma dihala amang. Selamat bertugas di tempat yang baru. Semoga amang di dia. Saya sehat-sehat di tempat yang baru. Di Sidikalang, Tuhan selalu memberkati nang songoni parsait ni ala amang. Saya lam tu sehat ma amang. Ditambahi aka rezeki. Nang songoni di ala pendeta na baru. Selamat datang. Kebetulan saya juga buruh siagian. Dari Cilegon. Nama Nubuhonau juga siahaan. Jadi selamat bergabung mahitano nama ngakeh di pungan siagian. Ro ala amang tuson las dorohanami sian utusan resort, sian utusan sektor. Selamat bertugas, kiranya Tuhan memberkati. Songoni mahataon. Jadi songonima hata siak kami utusan siaruas molate. Arong sipasatomu nama? Iya.
Musik. Sonari sahama pertekian tu parhalado na tolu resort. Hupasatay pertekian tuhamu amanami inanami parhalado nadong di Huriata baik Maranata Serang dohot Cikande. Jadi saha matiki na tuhita na tolu huria parhalado majo parhalado sa resort Serang los visom mata pasat molotung adong kasiluata asing man no siak kuria non resort masudei do parhalado resort tapasara manon sonari siak parhalado sa na tolu huria majo. Jadi di soma hita kamang hita natul huria parhalado natul huria HKBP Serang, HKBP Maranata, HKBP Cikande. Ajo di soma hita kamang di hamu manami do tinanami parhalado sa resort Serang. Meluboy doho mala akay na tasori pada jongjong di jolo. Parhalado natolu huria dohot keluarga. Aja di dos maruhata di larona do kata perjol mau pasatami tuho KBP Cikande. Mewakili HKBP Cikande, parhalado sian HKBP Cikande. Haro tabay namang siap ma manang siap parhalado saluhuna. Jadi mau lihat mari hita tarlumobi matong dong saulaw nami sian huria Cikande, HKBP Cikande. Saluhut kita keluarga yamu ina nami ina ni parhalado huria HKBP Cikande aso disok kita saluhuna. Jadi mau lihat ma sada silo pagarung dua silo pawi mehitatina tupi hami na makataon hatami do siatan nami. Jadi mau lihat ma di Tuhan mau lihat ma di hita saluhuna tarlumobi matong di lauta di obason lasro hatta di pangaramotion ni Tuhatta di hita di tikot itu pangucakonon dohot paburat tanokon. Jadi mau lihat mari hamu parjolo ma Tuhamu amang pendeta nami nani ngojak di huria marang di resort HKBP Serangon ala amang pendeta siagian saluhut dohot keluarga mau lihat mamang di haroromuna tulua namion tutaro persirahanon tarlumoy matong tu HKBP resort Serang. Jadi selama margabung mamang tupe songono penyambutan nami tuhamuna lasmaro hamuna jala saya di pargogoya tuhat tama amang dina saluhut namang ulaon manang namang layani saluhuna ruas ni huriata HKBP resort Serang tarlumoy matong amang siap kami huria HKBP Cikande. Naung takas kyo jakon ni huriaton songonang kina mahami sian hami parhalado ama Cikande amang horas ma parjolo dohon nami tuhamuna siang dia ma pargogo itu tahamuna nalau mangalayani ruas ni huriata HKBP resort Sirangon songoni mahata
nami tong marono nami sedokon ni nama tuai pinasana siat terma tong puna otik pehata nami namang basa itu hatta matong nama nambai pasu-pasuna. Jadi terlupai matong diamu amang pendeta amang siahaan nani pauratonon nami terlumai pauraton ni huriai tuinganan nasida manang na ditugason ni huria HKBP na adong di Portivion. Jadi selama mamang batupe songonon keadaan na parjolo sido kami saya girama tibu hipas akasahit siapa matang muna jala di pargogo itu hatta mahamu mamang. Jadi mau lihat mamang batung pesongonon pertikianon melalui layar mat kita pajumpa manang marsipaidaan alai tong do pasaton nami akata na uliatan adeng hata makorasi mau lihat mamang batuk pes manang songonon sian hami parhalado cikande nalao paborhato kamuna tuluat na aning dapotono muna ima tuhuta tiga lingga mau lihat mamang disaluhuna pelayanan muna di huriat tahun kurang lebih matutu 2 tahun kamu na melayani di HKBP Resort Serangon. Mau lihat masalu na di pakobasyo muna. Batuk piadong aka kesilapan menangaka kesalahan. Alai siap kami atas nama Parhalado HKBP Cikande. Akan ada ganima ingot tamu amang. Jadi dono nami masro songon ledon ina tuai. Irong si tapi ma hawang tu atas ni hauma. Bahorat matok kamu amang na bahorat kami. Horas tong nak kami na ditinggal lemuna. Napura tano-tano marsilanggongan. Batumpi amang pada tei pada odao. Baseto diteima tong marsinggonggoman. Buti marana boy si pasaton nami. Sian huria HKBP Cikande naboloni. Alani pasaton nami atuhamu. Dong asaulau nami HKBP Huria Serang. Butima. Mau lihat ma di amanami na mewakili Parhalado Cikande. Sonari upasatay ma pertikinon tu Parhalado HKBP Maranatha. Malate mari tuhata di hamu amang pandeta rasot nami amang Romulus Syaan oma tikin haita berpisah borhak mamu tu resot tiga lingga sidonon nami amang selamat bertugas mamu ingat na baru di tiga lingga saya itu hatama nama ngalayan aka gogo sehat-sehat tamu di perdalanan saat tamu tugas yang baru songon hata firman Tuhan nadung kamu di Resort Serangon saya di pas-pas tuata main merperbue di nguluni ruas di hami asa hanggiat matutu lam holong rohan nami namar Tuhani lam pos marohan nami tutuhani lau mangyahi ngulu-ngulu siap hari. Selamat jalan ma di hamu amang inang do keluarga Tuhan memberkati Butima. Di amang padita nabaru amang siagian do inang boru siaan. Selamat datang ma di hamu amang sadario matutu hamu ojak gabe pandeta resort di HKBP Resort Serangon. Sidonon nami amang inang melayani mahamu dengan sepenuh hati di Resort Serangon. Saya nido sumber ni aka pasu-pasu satu hatta nang calon muna. Saya margogo mahamu ileon Tuhan gogo dot kesehatan. Asalam marbungara matutu hatta itu hattai di Resort Serangon. Saya lam tudenggam nama pelayanan muna selama di Resort Serangon. Ima molo panggilan nami. Pinuji matu hatta ima hatta borhat dohot hatta haroro muna di Resort Serangon. Mau lihat ma di hita saluda Butima. Di pasar matu sabungan. Jadi melihat ma di hamu manami HKBP Marana di hita ma Serang. Isa may tapasaton ma. Mau lihat ma. Ajari ta puji ma tuhata. Nama leotiki na uli na rin ngaro dita buhita marsaor di bagas sa tikyon ima di pisa sambut ni amang
pendeta Romulus Siahaan dohot amang pendeta Bendi Siagian. Nabarjolo tu amang pendeta resot Siahaan. Tang yang nami amang saya tumibu ma amang hipas sehat-sehat ma amang saya tibu ma malum siya naka parsahiton. Ima nabarjolo nabaduahon amang mauliate ma di pasaturan nami saluna aka dongas saulam muna parhalado HKBP Serang nang marsaro hita mangula di tongani huriat tahun kurang lebih na 2 tahunon nunga gudang di pasatamu akan nauli na denggan di tongani huriat tahun saya di pasu-pasu Tuhan may asa gabi hasangapon hamuliaw di tuwata las ni rohama nang dihita si Panginoon nami tuhala kamang mulutong borhape hamu tutigalingga selamat jalan ma selamat melayani ma di HKBP Resort Tigalingga. Pesasya kami amang tuamang pendeta Siahaan mangula mahamu amang dituhani. Unang mangula di Zolma. Salinay mangula mahamu amang dituhani. Unang mangula di Zolma. Ima si pasaton nami. Jadi posdoroha nami. Jala porsiero kami. Molo mangula amang dituhani dang di Zolma sesuai ma dohot gorni amang pendeta Siahaan Roma aka namulus doma ka abad-abad tu joluan nyaron ima si dohonon nami tu amang pendeta resort atong dohonon masong nilongi na tua-tua naborat tano-tano ma rangging marsiranggongan molotung mangula pehalakamang ditinggalinga kami tinggal di Serangon alay yang goto ditai sayhok ma marsigonggoman salinay selamat melayani ma amang di HKBP Resort Tigalingga jadi suaksongoni ma dihamu amang pendeta Siagian dot halakinang boru Siahaan horas mana boru au marga sihat kebetulan jadi pos dorohan nami amang songo bubu muna kaning sisi umur ba posoro pehamu jalanunga perjolo di patujolo halakamang nakai pasaton akamang na piga-piga hagaleon aka hahurangan totua mang anggo sa kami dangalong na sempurna anggo naringolon alay molo di bagasa dos niroha hita mangula di tongali huriat taon songon naudokoni mangula siya nuduk niroha dosa serep niroha jala mangula di tuhani unang mangula di Zolma pos marohani amang pasti do merdala saluna aka program do tulota di tonga-tongani Resort Serangon. Imana nek sinonon nami tu halakamang. Selamat datang mari halakamang. Selamat melayani ma. Selamat bertugas di tonga-tonga ni huriatta di HKBP Serangon. Mau lihat ma? Di hamu permusik kami. Asaroha pasaton tada holong niro nami. Kata ma mang no musik no berarti. Mauliate ma dihamu saluhut perhalado nami baik sian Maranatha Cilegon Cikande suaksongoni ma nang sian Sabungan Huria Serang nang pasahaton akahatan nauli hata perpisahan dot akatupak lau paborhaton amang pendeta Siahaan sonari saha mapartikian tu pangula nagoktiki sekaligus ma dohot parhalado resort partikian upasahatay matuhamuna. Pangula nagoktiki dohot parhalado resort. Jadi satayo marihamono parsangai bihami. Isomahita pangulan rotiki
do para do resort sekalian ma so sesuai pak kata yota tapahipu ma par panitia do para do resort do pangulo tikki mapasahaton di pasada mai siya tonga-tongani huriata masing-masing kita mapasahaton mewakili so ini mapakataw siya kami laos sekalian ma di panitia dihita na dong di ulaw to sa daryon asalos di somma tapasa so tadani holong ni rohata naong tapabungui ate alana partikian dangarong beti kita baju pangdohot amang padita resot ersiahan secara khusus tatap muka sesuai pak kata yota sa resot serang do pangulang tiki lalu si somma tapasahat so nahasadaw nirwata siya kuria masing-masing di pasada matu resort nakpe hasahatan nanon masing-masing kuria moloboy hadir meson dohot bendahara doho parar taon ni huria natul huria bendahara natul huria parar taon natul huria oke mak jadi dos maruhata dihamu pangulau notik kinau pangasang pami parjolo masya kami non baru no pasatai matu hamuna te dos maruhata mangate hita ma paral do resort do cakuria ngasabe sahala mahita moliate ma di tuata pardingan wasai moliate ma dihita salhuna tarlemubi ma diamang padita ersiahan doh amang padita siagian adorak so uduti hami pakatayon nami sian resort serangon doho panitia parjolo majo hami mangido hormat di pakobasion di ulau to sadario mardal do denggan to amang parese sate doho perangkat moliate mamang boy mardalan ulau non doho denggan aladong kerja samata yang terbaik. Mudah-mudahan ke depan di haroroni padita siagian lam sadahi ta paturiak kana dumenggan. Songoni manang dia amang padita ersiahan, amang padita nami tohoma pala di sadario songon nauk tabuhul bisa sambut ni amang padita ersiahan. Mardala doho denggan nak penwaeng di situasi do kondisi do komunikasi hita dang boy amang hadir di ulau to sadarion alai dos nirohata nungata patu pamang songon na maksimal lati amang ate molo tong adok pe pakurangi siya kami panitia saluhutna di ke panitia non sudedo parungulan nago tiki sude paralado resort sude bendahara natul huria sude para tahun natul huria tuk songono pe amang pakobasyon nami paborhato kamuna tutugas na baru anggotang yang nak pangiruan nami saya tuhatama pasikop tu hamusugut asalam hipas samu tujuluanon molotuk penuaing mardala nakaparsahiton patoras pamatang daw partodion nyamang mayate alani mamang di ulau to sadarion dang boy hita pajuk pang tata muka di biga-biga minggoon alani situasi kondisi laos di somma upay puhami thotad ni holong ni roha siap panitia siya kuria sudi matehe sian resort HKBP Serangon tuhamuna ba otik sosadia mang nabuy tarpatu pahita bicara khusus panitia do songoni siya kuria marhite cendramata do kesepakatata ba uli marohani amang las marohani amang tujulanote asa do honon nami mamang molotung mangalak kape amang tu tiga lingga tu tugas naib baru tangyang masih tangyang amahita saya makorasi matod dinami makorasi matod dini amang asa doon nami mahata parpudi hata partinggal tuhamuna naburat tano-tano marangging marsironggoman tuk padat tape pada do tod ditaima masih gonggoman asa lomakin nasi lujuang lomak sina tapuan manak tu dia pe amang mangalaka dau sia kota Serangon saya tuhata namanggohi paso-paso songoni manang amang tubat dita siagian dohot inang mulai ate mainang ate mulai ate mamang oma ulau tasa darion pos maruhan nami selamat datang
Selamat bertugas gudang ma nenek sehatata di huriata na bulunun. Ba boy pehita non diskusi tu akadong atas itu anak senior, tu akadong atas pangulanawo anak senior, ba udah kamu mahami makatai. Bahwa salah ringgan pak kobasio tujuan di tonga-tonga ni HKBP Resort Serangon ate. Songoni ma hatanami ano bodo pehita masih raria dia kapartikian nanengro. Mau lihat ma adik so tu pangulanawo tiki tu par inama? Oh, pinasa matu pendahara, molo tungadong, sekben. Malatema dihita nang amang panita naborhat, panita amang ersihaan, adong do di Patupa, Resort Serang, Natuluhuria, Cendramata, Songona Somal. Seharusnya nakin di acara huria do nakini amang, pasaton, mungkin miskomunikasi. Jadi marboa bayan mak. Jadi adong do pasatami cincin amang tuhamuna alai ala dangboi amang isod do bek amang cincini secara virtual mah je pasat ami ma amang do sian Serang ala uluan amang di Sabungan adong dotong di pasat sian Serang Cendramata tanda mando maliate tu pelayanan ni amang, jadi ba molope gabi dison pasaton nami tu amang ba lasma rohani amang lasma ton dini amang ate ima tambahan sian hami wakili Parhalado Resort ni huriata molate mak. Jadi di hamu amang padita siahan nunga di pasahat huriata tuhamu songon borhat lasma rohamuna majalui saya dilehot tuhatama hahi pason dihamu boy borhat makubasi di pakubasen baru di HKBP Resort Tigalingga tuhatama madongani hamu dohot sude keluarga ba moliate ma di tuhata di pakubasen muna rap dohot hami di son Parhalado nang ruas ni huria songoninang diamang padita siagian. Selamat datang mamang, selamat melayani mahita di son, toktong didongan itu hatta mahita makubasi hudiana. Molo pe borhat pe amang muse tu tempat na lama makubasi ke persiapan tu son di bagasan pangaramotion itu hatta mahamu nang dina romuse tu son rap hita makubasi. Jadi horas ma dihamu amanami padita siahan na borhat, horas ma dihamu amang padita siagian narap dohat hami makubasi horas ma muliati ma di baim ma musik asa hufasat tami tuak kamu oh jadi dipangido ulan ni huria marana atau marede lapaloma alai hata na hata bata do dan hata latin baik damang ma. Ya. Padita siahan, padita siahan, padita siahan. Ya, padita siahan. Hey
narupame ba hendai nang maida tuha serrebo unang mapilitu dina jumogi oloy dai nang mapulitu pandita ay soboy do muse malara asal maburju dai nang manggula molo di depan ditai oloy dai nang matusi dai nang mangalusi woloy peho Ito Borusiahan tung nauli maniat darubame ba hendai nang maida tuha serrebo unang mapilit dina jumogi oloy dai nang mamulitu pandita hai tung soboy do muse malara asal maburju dai nang mangula molo di depan ditai oloy dai nang matusi dok dai nang mangalusi woloy peno Babar dalam Mahamud to Borusi lalahi tung nauli maniat narubame ba hendai nang maida Tuhan serrebo unang mabilit dina oloy dai mulitu pandita ay tung se malana asal maburju dai nang mangula molo di depan ditasi manukariti oloy dai nang matusi dok dai nang mangalusi oloy peho amang pandita nami Luar biasa. Natuari dirapot ni panitia dihatai dong yang maju artis. Hapi adong dua artis sama tepat di Tampu Bolon ninna. Ade, tepuk tangan buat Amang Tampu Bolon yang sudah menghibur kita. Melihat ya Mamang. Jadi sonari sama ala kebetulan Huria GKPS dan turut depan nasida pasatai partikian tu keluarga ni Amang Pendeta Romulus Yahan atik adong di son songon perwakilan Mandokon Hata keluarga pendeta Siahan dang adong ade jadi sonari pasatai mah tu pendeta nami na baru Amang Pendeta Siagian soksoni adong sian uduran nan yang pasaton hatan nauli hatan daringgan hupasatai ma partikianon tu hala Amang butima mauliati oh perjoloma tu nama ngudurhon pasatai ma partiket tomang romahamu tu jolo iya tu jolo mas
hamuna amanami nanami nama ngudurhon pendeta Amang Siagian. Tujuh lumahita nasian anak rato HGBP lawe pongkas nadong di Jabodetabekon. Los udur maradohot keluarga teh. Perjulu masa keluarga manang haima perjulu. Oido nauli mau lihat mau lihat mah di Tuhan Yesus Kristus. Naung marpaju pakok kami dohot hamu Huria HKBP Serang Resort Serangon tapuji matuhata las rohata dinapa burhato dohot nama jakon amang pendeta besiagian suangsone nang amang siahan nanaing borhat marhubas tu HKBP Tigalingga. Na hormati hami amang pendeta nami pareses suangsone amang pendeta nago tiki sude nadong sedistrik songon utusan sia distrik lumubi manang pendeta nago tiki namarhubas di HKBP Resort Serangon nang didongan nami perhalado nadong dison. Tapuji matuhata Tuhata Yesus Kristus natakas pasu-pasu natapakilalahon las rohamuna las rohanami tong songon hami utusan narosian anak rato HKBP Lawe Ponggas Resort Lawe Ponggas di Kota Cani Aceh Tenggara. Ia hami jong-jong di son situa evangelis surung sianipar marhubas dohami saha rudi tumerak ima songon evangelis hami na melayani tu outreach di Merak. Nanaing mangirbang nian rohanami tuaka pelayanan di Banten tuaka suku-suku nadong di son. Alai dohonon nami do saotik songon panidangion manang kesaksian hobartu naniulan amang pendeta bonaniaik siagian di hutanami tongon HKBP Lawe Ponggas Resort Lawe Ponggas. 10 tahun mana sida marhubas di HKBP Resort Lawe Ponggas. Hami sian anak rato sian desa Nawalu sangat mendukung bersinergitas doh nasida pakobasion tongon 10 tahun. Saya rasa kidok mata doh wilalah hami si 10 tahun ni. Bahasa hudok kami sakidok mata pakobasioni ala takas do mangerbang pakobasioni amang padi tahun dada alana di jolo nami nasi dah hudok kami songoni panidangyon tu de batata Yesus Kristus do nang dohonon nami pakobasioni mangotak tau hasanga pun di bata Jahuba siadat dana name met sahar rodi nama tua naung sudah gogo ditopot pad ditaod do ganuk huta desa Nawalu di HKBP Resort Lawe Ponggas. Di sido apresiasi na sangat dalam hupasahat kami tu nasida songon anak rato natongon hami di parserahanon. Seluruh Indonesia donggo grup nami anak rato ni HKBP Lawe Ponggas. Jala takas do hupai huti hutami jala huduku kami pelayanan ni amang padita namion. Padita tanwang nang rotuson. Jala pos dorohanami songon hami songon evangelis. Naung penginjilan turo di dia sahat tubuh napa sugit. Los dohot do padita madongani hami penginjilan. Iru nang dohonon nami penginjilan peradi semangerbang manang pakobasin Indonesia. Lumubi akka tu akka anggidolita manang akka anggita na hobar di son. Pangidon nami songon ala hami sadiri doson ketua evangelis Jabodetabek. Laos hami dotong ketua BKS Marturia nadong di Jakarta. Hudok tu nasida. Pos rohamu namang padita nami atas nama Yayasan BKS Marturia mendukung pelayanan muna di Bantenon nikku do tu nasida. Jala takas doi dukungani do honon nami jala bukti honon nami do nang dihuriat tahun. Songon wujud ni nama siya holonga kita songon jamita nak kaningani
hak dan kewajiban orang yang percaya. Majalo pasu-pasu hak siat debata, alai kewajiban ni napor sea iko marpanidangi do di debata ima Jesus Kristus nagabe jolma, na mangalehon halua untuk sudihita nasa jolma. Jala iruh parhato bot tami nang dipakobasyon nami, asa boy ringgan ra pangidon nami, boy mamulai siat dana sekolah minggu paherbangot tak kapangkobasyon di huriaon, pelatihan tidak dana hipe tongdo, marpanidangi tu akadongan nada danak. Nang suang-suangnya nang remaja na poso asa gabi boy remaja na poso marpanidangi radido hami melatih nasida dohot akadongan perhalado nang ruas salhu na radido hami jala hupa tupa hami di sekota Cane sedistrik 12 tanah alas hami setotong rosa Jakartaon melayani makobasi nasida mengurupi pakobasion hupa tudu hami dei laos gabe pionir donang HKBP Lawe Ponggas di distrik 12 tanah alas nani uluhan yang pendeta bonani aik siagian dohonon nami matuhamu ama nami nanami dongan perhalado na merhobas di son dang napatuju lohok kami takasdo hutadda jalahuboto bohado padonganion ni amangon dia kadongan perhalado na merangkul jalan atakas memberdayakan lumubi tahun pemberdayaan tahun 2021 nang dihuriat HKBP jala posdorohan nami dukungan nang amang di tahun botul do na mangasahon dada pikiran na say ido didok amang di tahun hati hai dakku boto songo dia na nang ulahonokku alai posdorohaku Jesus nata sobay nata tadaido na patujuloho nao dohon na makobasi sudi ulahoni dada au Jesus nina disido na luar biasa na hubereng dada mangasahon hadirion na amang padita bonanya siagianon laho marhubas hudok hati hai dada alani poso manang natoras manang naung gok umur manang dung matua asa gabe pakon ni Tuhani dada disi di bereng Tuhani sian ias ni roha di patuduho padita nami laho makobasi pasti marbungaran jadi hami noaing di HKBP Lawe Ponggas akana tua-tua nami akahanggi na pinaribo di sansa itu matangis do paninggalhon amang di tahun hami mason evangelis na setotong mendukung nasida rotu kota Cane marhobas do aka evangelis sa Jabodetabek hubuan do tusan lahu mendukung aka pelayanan di nasida luar biasa betul-betul menjemput bola dalam pelayanan dang boy lupa nami disido apresiasi asaga bi rohami noeng tuson torop do hami yang di Jabodetabekon alai alanya kepertikian protokol COVID doh penitia na membatasi hamina ro moliate ma ido haroro ni nasida gabe sopiga hamina roon jadi tungtu sopiga pi hamina roon na pasti tang yang nami mangasahon debata ama anak dohoto di perbadia di pergogoi ma amang padita nami padita tai ma bonani aik siagian marhobas di HKBP Serangon gabe takas mamangirbang pakobasioni merperbue na tonggi di tonga-tongan hurion las rohani dak danak sian dak danak PC nama godang dohot na tua-tua sude nang lansia merlas ni roha mamuji mangulupun guarni debata pasangapon guarni debata ima di bagasan guarni Jesus Kristus ima hata nami saotik selamat marhobas ma amang padita nami dohot inang keluarga di son auduk dorohakku sifata bohado nang hutanami kota Cane Lawe Ponggas nin narohakku do sa ido tangiakku alai ikon ido tutu pakobasioni masihol duau na dihutai totong diraduti di sirai hatani debata dohot padungdungion natakas dang namadok membeda-bedakan akapadita hami alai tongon 100 tahun ma umur ni 102 tahun ma umur ni huriai odobe natakas hupakilalahok kami di tonga-tonga ni huria HKBP Lawe Ponggas pakkobasion ni amang pendeta bonani siagian kami angkat topi hanya doa yang kami sampaikan kepada Kristus Yesus naung patukko namang padita nami marhubas di son sai tuhat tamana maso-maso las marohamu namang inang majakon hamisian anak rato ni HKBP Lawe Ponggas pasahat tuhamu rap mahita marsinergi boyro hami tong libat tono muna adong ko kontak person nami di son di nasida
boy hami berinteraksi dot hamu akka donga perhaladu na dong dison akka pakkobasion penginjilan do akka pelatihan radedo hami laho mangulahoni di tonga-tonga ni huriatta HKBP Serangon ima dohonon nami sahalinae saha mata betangiang nang merdongan ilu akka donga sahuta na tua-tua nuaing na di huta ala ninaong marpisah doa amang pendeta bonania siagian sahat mata bini akka na tua-tua di pasu-pasu jala ditupak asin rohani tu hatta mahamu amang do na tua-tua di huta marlas ni roha manuaing nalaho pabur hatta namang pendeta bonania siagian marhubas di HKBP Serangon tu hatta ma namar sangap di pakkobasioni so ini masih kami siya anak rato ni HKBP lawe ponggas narono ang tongon dison horas madihita saluhuna Tuhan Yesus mamasu-masu butima upasatam itu protokol Mulia Dema cek keluarga dokon abang mak horas madihita saluhuna puji Tuhan hari ini kami dari keluarga Sitompul Nahualap Pandita Ridhoi Boru Batubara sini dong mah deketan jadi kami datang ke sini mengucapkan selamat buat adik kami Beni Siagian dan Inang Boru Siahaan. Jadi kalau kami hadir di sini tidak ada hubungan persaudaraan sebenarnya secara darah, tetapi sejak beliau kuliah di Salatiga, beliau sudah ada di depan kami dan apa yang dikatakan oleh Amang Marturia tadi, Amang dari anak rantau, itu benar. Ketulusan hatinya luar biasa Pendeta Beni. Sehingga setabi di panditai sangat di panditai nakpe anggiku ho ngagabe pandita sonari sampai membersihkan kotoran anak-anak pun siap melayani. Anak saya yang paling besar saat ini sudah lulus SMA. Jadi mungkin Joseph tidak tahu, tapi kami selalu mengenang kebaikan Pendeta Beni, dan pada saat beliau lulus kami ada di Pancur Batu, ketepatan Inang Pendeta Batubara melayani di Pancur Batu, kami panggil juga beliau untuk bisa hadir bersama dengan kami melayani di Pancur Batu, dan disitulah dia ketemu dengan seorang kekasih hatinya, belahan jiwanya, bidadarinya Inang Boru Siahaan. Inang Boru Siahaan ini kami tahu dari anak ruas yang terpandang di Pancur Batu, anak yang manja, tapi mudah-mudahan saya dengar pelayanannya mendukung Amang Beni Siagian sangat bagus sekali. Kiranya Tuhan memberkati pelayanannya Pendeta Beni Siagian, dan biarlah jemaat yang ada di Serang ini terbuka menerima adik kami ini melayani dengan baik. Tuhan Yesus memberkati jala dan selamat buat Amang Pendeta Siahaan yang menempati tugas yang baru. Jadi kiranya Tuhan memberkati pelayanan Amang di sana dan cepat sembuh. Kalahkan COVID. Saya percaya songon jamitani Pandita Preses Reking tidak lebih kuat COVID dari kita. Jadi bersama dengan saya juga senior kami. Nah, jadi ini 3 keturunan, 3 generasi yang menjodohkan kami pendeta pilihan Panjaitan waktu di Semarang. Dia mahasiswa, kami sudah pendeta diperbantukan, istri saya ya, bukan saya. Jadi untuk itu saya persilakan Amang Pendeta pilihan Panjaitan Emeritus. Baik, sabar Kamang Tainang da, memang itu mau lihat ada satu hal yang mau saya katakan. Kebetulan di zona ka senior adikku si Tibul si Marakir, ale-aleku si Goklas, ya ka senior Ramon, Pandita Resokna yang masih junior dibanding dengan mereka.
Memang, jadi mau saya katakan begini. Songok kita kanak senior, hamaka, nggak pensiun. Tunjukkan bahwa kita senior, mendukung dia menjadi pendeta resort terbaik di sini. Itu yang mau saya katakan, itu pesan saya. Suatu gitu, songodido, posomai, never. Kalau kita senior, tunjukkan bahwa kita mampu mendukung dia, menopang dia, membackup dia, sehingga dia bisa menjadi yang terbaik di sini, dipakai Tuhan. Dia adalah orang yang baik. Tiki mahasiswa ibana magang di Salatiga, apa di Taresok di Semarang, dia sudah sangat saya kenal. Dan hubungan itu sampai sekarang terus terpelihara dengan baik. So itu si Rido, tahun 2004 tahu berpihak di Semarang sampai sekarang. Hubungan kita tak baik. Jalan menangis ya guru huria na harong aku padita na sampai hari ini tidak ada seorang pun pendeta yang kalau kami ketemu tidak mesra. Ya tidak mesra. Selalu ada hubungan emosional yang sangat luar biasa. Dengan si Ben, dangang yudak si Ben ni arotoson. Dilatih oleh di Papua Padita Ridoi do si Topul. Ayo nangilantik si Ben ni Padita Reso. Doh. Itu kami datang hari ini karena memang ada hubungan emosional kita yang sangat baik. Kita mau mendukung dia agar dia menjadi dirinya yang terbaik, yang bisa melayani Tuhan dengan melayani sudi jemaat Nadison. Jadi di pas-pas Tuhan mahamok kamanginang sekali lagi ya, meski dia masih muda, pengalaman masih sedikit, tapi dia telah mendedikasikan dirinya yang terbaik yang bisa dilakukan. Memang bukan sempurna dan tidak ada yang sempurna. Kita terus belajar. Mari kita saling mendukung. Jadi harapanku tuh kali-alekku di son, anggiku si Tibul, ale-alekku si Goklas, do isi pakai senior. Please, tolong dia. Unang diremehkan. Memang dia, mungkin kita lebih baik dari dia. Tapi dia akan bisa menjadi lebih baik kalau kita ikut membackupnya, kita ikut mendolongnya, kita ikut memberi dukungan sehingga dia bisa melakukan yang terbaik. So dok ngisi ani para ada kesaksian 11 tahun loh. 11 tahun. Tidak ada orang yang liling maisoni dangarong. Malah ada kiro ngapida tangis malah. Kita bisa aja 4 tahun naik pida. Ya, tapi ya itu artinya dia telah berusaha melakukan yang terbaik meski belum sempurna. Enggak ada yang sempurna. Ane Tuhan Yesus. Mergo ada bangda hasian anggia atau enak paromeda. Tuhan berkati, tetap rendah hati ya. Belajar tuh untuk ke senior dah. Nak pada dari soto. Dan satu hal yang mau saya katakan, jangan biasa auduluan di son. Enggak diri kok. Tapi memang auluan, enggak usah bilang. Pekerjaan kita, sikap kita itu menunjukkan bahwa kita itu adalah seorang pemimpin ya. Jadi enggak usah deh dia bilang emangnya. Tetap rendah hati, belajarlah. Kalau memang hal yang layak, meski dari fungsional atau dari siapa, kalau itu baik, tetap diakomodir dengan baik. Dah kami nonton mau duluan, janganlah ya emangnya. Dan saya percaya kamu tidak orang seperti itu. Ya soalnya ma ali-alekku si Romulus ate, horas anggia. Horas pada hasiada, au benga COVID. Nga bebas ya COVID tahun di bulan September tahun na salpo. Salah satu jatuh hita sudah na pulingson. Salah satu obat COVID adalah Amsal 17 ayat 22. Hati yang gembira adalah obat yang manjur, semangat yang patah mengeringkan tulang. COVID adalah penyakit biasa, jadi seperti penyakit luar biasa. No, COVID adalah penyakit biasa. Kalau kita bisa aja kita udah pakai kayak gini bisa aja kena. Jadi kalau kena nggak perlu takut. Yang penting bersemangat, sukacita di dalam Tuhan. COVID akan kalah. Ya, COVID akan kalah. Makin kita takut, COVID akan merajalela, kita akan dicengkram. Itu pengalaman saya, Inat Tajabu. Dua-dua kami kena, saya rumah sakit, Inat Tajabu. Tapi kami bisa bebas, karena kami nggak takut, nggak khawatir. Kalau memang harus mati, karena mati aja. Saya mati dalam Tuhan, itu ingat ya. Kalau saya harus mati, karena mati aja, saya mati dalam Tuhan. Tapi nggak perlu takut mati, nggak ditakuti pun mati datang. Itu 1000 jajah air, siapa yang pengen mati? Itu nggak ada yang berpikir mati, nggak ada COVID, sekejap aja 1 detik udah mati semua. Jadi artinya, kalau COVID mati, enggak. Jangan takutkan kematian, kematian itu pasti datang. Kalaupun mati dalam Tuhan,
Ay mangulu pe hita mangulu di bagasa Tuhan itu mate di bagasa asa, mangulu manang mate pe hita, ya tetap di dalam Tuhan, jangan nggak usah dikhawatirin. Tapi jangan terus mau mati, jangan terus mau mati. Tapi kalau memang harus mati, ya mati aja, tapi mati di dalam Tuhan. Itu anti Covid. Vitamin, obat-obat itu nomor 2. Yang nomor 1, hati yang gembira. Jadi sudah kita jaga protokol kesehatan. Tapi kalaupun tetap kena Covid, nggak usah takut, nggak usah khawatir. Kita ada dalam tangan Tuhan. Dia melindungi kita. Dia telah memvaksinasi kita dengan darah kudus yang mulia. Sehingga tidak ada Covid yang bisa membahayakan kita. Horas mamang, ate, Romulus Sasian, Anggia, sehat dah siada. Semangat dalam Tuhan, selamat melayani itu pelayanan yang baru. Mau lihat sudah kadadingkan nong binula brison ate. Jalan mergogo kita si Beni melanjutkan mengembangkan pelayanan nadinggan nok pinatu pamis. Horas memang sudah ruasnya HKBP Serang, Tuhan memberkati. Amin. Nung abi emang? Oke, hudul ma masih emang? Mau lihat emang di hatan ulihatan nadingkan. Mudah-mudahan doa dan harapan kita di oloi Tuhata. Sonari sahama pertikian tuamang pendeta siagian. Peserta emang tuamu. Mau lihat tema di Tuhata na toktong dope palu asok kita patu pahon acara saha radio bason jumulo majo tiki tu hala inang tu amak dias sadaha tamen nahami di seniorhu di bapakku amang padita siahan songon naung hudok tu abang duarina salpu margogo ma abang hatop malum sahid jangan terbebani dengan pikiran pokoknya ikon sempurna kesehatan ni abang dohot inang borhat sian Serangon jalan ngahodok tu Parhalado Resort sudiaka fasilitas naikon dipakai dahahang dope dohot inang sampai fully sahatu nabui borhatu 3 lingga asa denggamma dipakai abang sadok jolo borhat do abang dung hipasian Serangon baru penon masuk kami tu jabu dinas jalan ngaradi amang paresesta gabi bapak kos dihami untuk beberapa waktu on sahab mata binami itu inang amang padidasiahan nyodo borumuna horas amang di hamuaka amanami nanami dang apala gajang betong hataku ala tahirim do tu akatikina na ro gajang tiki di hita holan hata mauliate do sipasa hatoku pangapuon jumulo majo huapuhami ala dina marsipangano kita nakaning di patu panitia do turu-turu ni sipanganon hata situ tu amadok bagot na marhalto niagata di robean koras mahami na mangaton tu gabi na mahita na sahuria marhiti hamu parentia na mangalean mauliate ma di bapak tu aku doho inang tua memang nasugot holak kubereng mauliate ma di Tuhan las rohaku ngalili kita dak pajupang apalagi tu inang tua do inang dohot abaku tu sudia pangarato naung boy rap hita di son tu keluarga aku sasito ngadang maju naking hala abang do hala ito naung sahak makahata ni hala abang ni sa Bogor do hala ito do akabere mulai tema di
sudiaka amanami nanami parhalado tentu tapake matiki dohok dinggan tuakatiki naneng ro rikodo dihami partikian lau marsiajar asaboi dinggan maksimal pelayanata tutiki naneng ro jalanung upangi duhami haradio dunia mang prese salah asa terus mendukung hita songon sabungan di distrik Bantenon holani songon na hudok baik natari dohok nakaning alana so sikop dope pulau nami di Lawe Ponggas jala ikon mulat dope hami tanggal 30 jala perpisahan nami di saat tanggal 10 April alai di hari Selasa nunga sepakat aka abaku padita fungsional dohot aka uluani huria asadingga kita koordinasi itu pelayanan itu rajumi hamu majo ipaborhat parserangom majua mulak selama 7 minggu padingga tu pelayanan di Lawe Ponggas ate apalagi masuk mahita notu perayaan Pasion Jumat Agung sahatu Paskah alai pos dorohaku mulo kerjasama hita dohok dinggan las dorohani debata mangida hita anggodung las rohani debata ma idona marga di hita nakpesipata ulodo haci rohani jolma alani akka pangulotai jadi songoni ma dang apala gajang sidohonokku jaladang nama lo au makatai dang nama lo makatai alai pos dorohaku yes rohaku rotu Serangon paso-pasoni debata mai gabi jumpa kita maka parsaulian tu akatiki nanaing ro songoni mahata siak kami tu hatta nama masu-masu molotung marsirang BP hitan nos yani ngananon tu hatta na mamasu-masu hita di pardalanan laos ngabui rau madok mau lihat itu mang preses ala nang ujak nakaning gabi padita resort di son mulate di pakubasion yang preses dohot sudah perangkat distrik mamukan atuari jala di panitia nami asa takasan no dengan pakateta tu distrik termasuk naung memfasilitasi kami untuk saminggo di kantor distrik so ini mahata siak kami kupasahat kami tu moderator Mulyate tepuk tangan kita tuaman pendeta B siagian dohot hala inang borusian adorakso tertutup saat penutupan tuamang preses tabigema songon hata pangapuan sian amang pendeta naneng borhat padeta amang pendeta R sian sonari hupasatai matu amang partikian butima Mulyate Udah kedengaran? Sudah Mang. Halo? Ya, horas Mang. Silakan Mang. Tunggu terbegi Mang. Boleh ya Mak? Ala hata pangapun amon. Somalna hata pangapun amon. Dua tolu ponggol doi. Di sude akka nauli nadinggan nani hata honni kadamang dainang pareses akadungan kupadita akadungan majelis resort parhalado nang maralisudi ruas ni hulia teh atas nama keluarga Dok Mulyate
tudamang danang saluna. Tong dulu hakku hata kuda jolo jujak di sot. Saya adalah manusia biasa. Itak ulang napatuti dulu honokku. Mabiar duau mau hodok rupani lo bisa napatut. Nah tahun ni tapi dah pula pun. Ada ujung nan non. Boy do gabitu basulah katai. Ido na sa upikiri do pola godangau sesumber lama dok akasi dohongan. Melihat mana yang gini ba lain ni ba pedita bonannya kesoni do tutup. Ba ido tabun namar hurion danga dong nagabe sada huria patokan di nomor hubason. Lain lubuk lain ikannya ido tutup. Alani ba malot tado mamakitiki merasaw kedongan mangulak kasulau. Jala ido tutup. Molok pihatan nak kini yang pengasahon diri memang coba doi Tuhan itu tak pengasahon dia ke belum tak itu bayi bohita hopas iras saat jobason totu serong go nomor kurang lebih dia ke perasauran nang dia ke pelayanan dia ke nang urangi masih salpuak kita dia ka nadinggani masih tangyang kita boy to katik yang ro lo budimeng kedepe akka pakobayota lumubi ma di hamak kamang inang ruas ni huria nama kahulungi hami lalahami do dangarong pabayanan nami stong na song dorok nak kini satu kid di so. Ale tantangan ni begitu banyak alani COVID sa misyo. Sa di basod di pahulang kita. Biar alani protokol kesehatan do. Gari jabu behami no aing. Tolu kamaron di tolu kamar ami sada-sada. Alani ha demi kesehatan. Do mamuse. Kus di borkas sadarion. Itu hari Minggu sa sitong na ikum manguluhon. Pesta gotilon di Tigalingga. Bawa perjadi nios senorak kumon. Habis sorok padi tadi si holat salak kudo. Odo gabe beban pikiran tong diau. Aku bawa beri tualakan na naroso romagot tu hami. Alang tangnya kok kamu mang inang. Sabui hami margugu. Malum menghadapi saiti. Jadi dia kapabahin muna na uli na dinggan. Aka pengerupian muna tu kami inaing bor katok kami tu Tigalingga situ hatta mabaloson nak kanu leding tu hamu tangnya ku kamu asa tong dinggan uli pakubasion do para saur nami di Tigalingga nang ro nang tu preses mulai ma molosian to hona tu tuang gikum ho ba ale pa tu rokor ba kepimpinan ni seorang pimpin widadoi senggiak matutu lam tudinggana tua katik yang ro di Pakubasomo di distrikon. Nang karwaku padita adik tungarong rupani namar kurang lebih rupani akka prasaurata pakateo kutuhamuna salpo kamu me sian bagasan rohamuna. Yang pula gajang apa agak sungai nagali hulala tak pula gajang wisironokku ba isude kahatan uli naringgani bahwa kami mai maratonga mijab turtuin na duhur tio ninalote hata na uli hata na denggan nau pinasamu ham saunang muba jala sayunang mau mose sasa ni soluma satu botian jadi kita mengulu sahak mahiton tu panggabian para horasan horas ma di hamuna seluna butima. Mulia tema dia Amang Pendeta Sihan atas nama Saluhut Naruas mengucapkan selamat jalan Amang. Diala Amang tungadiga pe hala Amang borhat ati Amang ate. Sokon hodok penakiningan Amang diupasa jalan-jalan ke Salatiga jangan lupa singgah di Semarang. Nak pe Amang noksaha di Tigalingga unang lupa tu HKBP Serang. Butima mulia ate sonari saha mapangapun
Hata penutup tu amang amang preses butima peserta ma tu hamu mang. Ya, dia pendeta Malah tema dita saluhna lumubi madituata napalosok kita satu butarion buido pehita marna tapak padu-padu bohi offline tuakanong perjulu mulak bai pasak masih databin non kata perpudusian nawon penutup ya, penutup aja gitu ya, nggak bisa ngomong lain-lain ya. Ya. Jadi sado do hataku di Hamuna 2, pendeta Romulus Siahaan, do pendeta Bonaniaek, Lukas Onom ayat 30 sada. Moloi na pinangido ni roham, naing beno ni halak tuho, Hamuna 2, baik kamu masongoni. Lapatanna iko perjulu do hita membenedingkan. Totu pasti rona dinggan isan tuhatta. Unang harap rohamuna harap kamu rona dinggan secolma. Ndak ada itu. Siat Tuhanima hiripamu akan adinggan nauli tupak ko basion muna pelayan muna tu diri muna tujulan nerion. Unang sencolma. Kan itu. Itu teologi yang Apostel Paulus itu. Ulang senjolma. Buasa di doksongoni ulau na maul di hita jolma lubumi pangulan Tuhani mangorom, menahan diri dan hawa nafsu. Jangan terpancing. Kan itu dengan air yang bening, apalagi air yang keruh. Unang terpancing prosana prosini. Hita ro lau pada mehon do hita. Unang ulah mo pro tusan, pro tuna morajongan, pro tuna gogoan, ujungna sega dison. Tugas tak lau pasadahon jolmaun kita dua senioron. Asa suri bui mardame, makalas somak kemenakon Kristus, marhiti pangalahona. Itu saja. Nggak usah kita terjemahkan banyak-banyak lagi. Itu saja. Jadi ala nih, ngagurang nakini panindangunnya ke Natorop, memang ini orangnya bagus. Saya lihat dari wajahnya saja, saya bukan ahli nujum atau ahli psikologi atau ini, saya lihat dia orangnya baik. Lapatanna asa tarida haburjuna di son, eksistensi mana, integritas mana, hadiron di mana, songon naposan di bata, ikutilah dia. Nahuboto sada do uluan di huria, molo sada do uluan di huria, totu nasida matangihok kamu, udak suri tangihok kamu. Mulu suri tangiok kamu non sega duhurie. Adung do rapot. Rapoti do nama Tuhon kan itu hadirion ni huriai. Itu kalau di HKBP. Jadi unak paksa hok kamu suara torop di tengah-tengah ni huria. Molo dangarong jupang behasa daon, dangarong jupang medam deside bisa saja suara torop. Itu demokrasi. Di huria dang masa demokrasi. Pangoloyon do haunduhon tu Kristus uluni huriai. Isi doi nggak ditongos di mana. Tangiok kami bagi hamuma. Kalau di mana situa bekamu sama bayan. Bendahara juru bayar, lek kamu sama bayan. Lean, unak protes. Kan itu, melalui patu pahamu aka peraturan-peraturan solon silakan. Alis sada do. Aturan ini pengen jelas. Nah subui do lomo nasim pakaluar honon membenon iya dang parbinotoni ulun ni huria. Labatan satu pintu lah. Asa dinga medal huria. Au 22 tahun pendeta resort. Sudah hurana hobasi survive du sini. Kerohanian pembangunan sudah akan perharla ke jago-jago du situ sudi. Kan itu? Ala timbuh haborsionna. 4 tahun proses sau dilangkat tertib du sudi. Di segala hal, baik keuangan, baik manusianya, pendetanya, ruasnya situ aman. Kenapa? Sada du uluan. Tangiok kamu mah. Molo suri tangiok kamu tali kau pertau tagi kamu soal ujung dang rombe, dang menguluk kamu. Jadi porsial mahamu, molo to horor mana tilong sendi bata,
apalagi ngagurak panindiang nak kini ngani sian pengelis sian ipar sian amata nani alap ni hinanta panitari dui do amata panjaitan senior nami pasti berhasil. Jadi hirim aku kerjasama mahita. Kami ini bukan orang yang tukang tidur, operasional itu kami luar biasa orang karjo nami. Cuman ala ni COVID kita masih menahan diri. Nanti kita akan buat kegiatan yang luar biasa nanti. Isong ni mah dita saluna mulai ate di panjak koran muna mulai ate mendak kena dengan oli penatupa muna di bahasa darion termasuk masih pangan sinumon nak parse oleh kami manggabi mana nula muna sinur sino kami nahan roh pasu Tuhan ni mulai ate horas mente saluna horas madud. Jadi songoni masyarakat di Bagasan Sadarion acara pisah sambut sian amang pendeta Naneng Burhat amang pendeta siahan tu amang pendeta siagian asa sipul ulota ditutup madohot tangyang hupasa taima tong tu alak amang preses nami butima mauliate tapas ada marota martang yang maita ale Tuhan jawaban nama-nama ini barbangsa di gunung Gijang Asirom dia meli Tuhan dinatipak kami marpungu di Bagasmon di mana ringoti aka ulaon nomor domo tuhapan di tahun suak songoni pangulan agotiki nang aka paralu ni huriam di naung ojak amanami pendeta Benny Bonanek segian manguluhon haka bipera sok serangon natu luhuriaon pargogoi urupi mana si dali Tuhan asa manggabi akan uluan sina makorhon pasu-pasu makorhon dame las ni roh tu aka ruas ni huriam boy juppa hasa daon di sudi aka unsur pakobasio di tonga-tonga ni huria suak songnya mana panitaro mulusiahan borhat marsil atau makobasi huriam di distrik daerah resort di Galingga dongani di pardalanan pahipas pamatang itu padau persahito ni pamalum tibu sait nama sonwangi sen pamatang nasida asa boy nasida borhat lau manguluhon huriam di dairian atong di sudi pandongan yang mulihami siadarion sian nama muka parmingguan rodi na mangujungi parmingguan saat na mangujungi ulaun temu pisah sambut mandok hata na dengan nau di bahasa darion rodi saluhut akan anaing hu ulau kami tujuan naro di tonga-tonga ni hurami maulai hati ma Tuhan saya sadusa pangalason nami una mangambati asini ruham si jalon nabi dapat tujuan syakko atong asi maruham jalo tangi nami on mari tiguarnya nabi Yesus Kristus Tuhan nami amin horas madihita saluhutna